le soifuaga le atunuu o lo o tagi mai ana. Taʻitaʻi usi o tamalo, taliga e fia faalogo, so siʻi fofoga seʻi mapu mai lou vaivai. Ae aua e te faatemeteme, vaai mamao le lautele o lo o tau faatoalota laueleele. Si o tau olaga fiafia Samoa, a o taumafa nei soloa, o ola ai ua lauiloa, ua soa i le lalolagi atoa. A o se faʻi lava toʻa Ioe Samoa e, ia o si faʻi lava e toʻa ai le moa o le Samoa ia. Ia e avea ia lenei laolao lelei ua matou maua ia e ala atu i le siufofoga o le taeao fou ma lana auaunaga masani e pei ona outou silafia ai. Ia i le afiafi lenei o le Aso Toonai aso 9 o Aperila, o lea ua ou vaavaai atu i le taimi ua 12 minute tea ai le itula e 6 i le afiafi ia matou i nei i Long Beach, California i Amerika nei, ia ma le nofoaga autu o lau Ofisa Faasalalau o le Siufofoga o le Taeao Fou, ia ma lana polokalama masani i afiafi o Aso Toonai o le Mapu Maia i Fale nei. Ia, ua manatu ia o le a tatou ave foi le mua i le Alii, ia e ala i se tatou tama'i faafetai foi ma se tatou pesepesega foi faaleagaga, ia e amatalia aloaia ai lo tatou faamoemoe mafuta i luga o peu o le ea i lenei ituaso. Faafofoga mai le tatou vii ma faamanu i le alofa o le Atua i lenei aso. Oh. tatou tatalo. Tama, ua ifo lou la, faamalumalu mai le pogisa ma le paolo o le afiafi i lenei aso. Ua gase foi i malologa ia feau ma galuega o faiva ma tiute o le tagata ma lana sa feagai i lenei aso. Talitonu foi o manuia le gasologa foi o Sapati e pei ona feiloai ma nisi itulagi o lo matou atunuu e pei ona afifio ma nonofo ai ou tagatanuu o Samoa. A o lenei ituaso, ia fai ia au e fai ma leo o ou tagatanuu, momoli atu i lau afio le faamalo ma le faafetai i lau tausi ma lau taitaiga ma au faamanuiaga ma lou alofa. Tama, faafetai tele lava. Tele ma le anoanoai o fua o lou agalelei i lo matou ola, ia e ui lava ina le taitai ona tusa lo matou faafesagai o lou alofa ma lo matou aaitui ma le tele o matou faaletonu, ae matou te talitonu lava o lou alofa e le mafai lea ona aveesea ai i matou. Tatalo faafetai tele lava. Matou valaau i lau afio, o a o matou faaletonu ma sese o le tagata ma lana va o le tasi i le isi, faamolemole Tama se i e faapalepale i lo matou faatalale ma lo matou vaivai. Polokalama o le a matou sagai atu ai, matou feiloai foi ma fesagai ma lou atunuu, ia alofa ina ia pulea e lau afio mafaufauga o matou loto ma upu o matou gutu, ia tele pea se viiga e foi ia te oe. Amatalia le polokalama i le mafutaina o i matou e lou agaga, faaiuina foi i le mafuta mai pea o lau afio e tonu ma manuia ai mea uma. O la matou olega lea ma le valaau, i le lua suafa pele Iesu le Alii ma le Faaola. Amene. Iesu e, oe lou matai, i lau nei folauga. Ua ia au mai au i fita o le olaga. Ou te ofoina atu nei lou ola, e fai o lou finagalo. Iesu e. tatou faasagi foi e tusa ai ma lona agalelei. E i ai le talitonuga a lau Ofisa Faasalelau aemaise foi o le auaunaga a lau polokalama o le mapu maia i fale nei, ia o lo o manuia mea uma, ia i le nofo taape ai o le tatou atunuu, ia aemaise foi ia lo tatou faasinomaga i Samoa galua, ia e talitonu o lo o auau lelei atu pea le auaunaga ma le tautua a lau Leitio Faasalelau nei, ia ma e matou te faatalofa atu ai i le suafa manumalo o le Alii o Iesu Keriso, ia i lenei foi vaega o le aso ma le tatou mafutaga i luga o peau galugalu o le ea. Ia, sau foi se taimi faagasolo le tatou polokalama ma tulaga uma e pei ona i ai le tatou mafutaga i luga o le polokalama i lenei aso, ia, ae ao lava ina o matou faafeiloai atu, ia, faatalofa atu i le tamaitai o Rusia Pouoa, ia, malo le soifua, ia, aemaise foi o le susuga ia Tuiloma Komisi Aumua Aigofie, malo le soifua uso, malo lava le tauatai, faafetai o na e manuia lena itu o tatou. Ia, aemaise foi ia Taumailelei Ioane Sokimi, ia, o le susuga ia Palolo Feao Muliaga, ia, aemaise foi ia le ia Julie Lupe Scanlon, Wiki Riffy, malo le soifua manuia, aemaise foi le uso ia oi le tamaitai ia Tinei Ray Brown, ia, aemaise foi ia le tamaitai ma le faletua ia Tuifaasisina Fia, ia, ma le susuga ia Puava Alefosio, ia, Tala Bailey, malo le tauatai, aemaise foi ia le tuafafine ia Amelia Faamoana, malo lava le soifua manuia. Ia, talitonu o lea tou te maimoa mai ma silasila mai, ia, o lo o ma faatasi atu i le tatou Ofisa Faasalalau nei, ma ma vaavaalua foi i le polokalama o lenei afiafi, ia, ma le toe ulutaia foi o le tatou atunuu i lana foi pitolaau o tagata faafiafia, ia, ma e talitonu e le toe tau faailoina le fetu pupula o le atunuu, ia, i lana foi meaalofa ma lana taleni. O le a sau se taimi, ia, ona faapea lava foi ona faagasolo ia tatou faatalatalanoaga ma le tama, aemaise o le taumafai e toe faailoa pea ma faamanatu pea le toeaina, ia, o lea lava ua uma le tele o faataulaitu sa o latou faataulaitu faatasi mai, ia, a o lea lava o lo o agalelei le Atua i le toe ulutaia o faataulaitu. O le mea lea, ia, sau se taimi ona talanoa foi lea ma le toeaina, ia, ma taumafai se i outou toe faafofoga, ia, i le mea e fai atu ai e paoa tamaiti, ia, ae foi mai, ae fue mai lava o le miki, ia, a o toeaiina, ia, e le masalomia lava le nofo a le toeaina i le ausaalo, ia, ma fue mai lana suavai o le palusami. O le mea lea, faagasolo le tatou fuafuaga i lenei aso, e talitonu, talitonuga o lo o manuia mea uma lava, tama ma tina matutua o le aufaigaluega totofi a le Atua, o tamalii ma faigauga o punaoo o le atunuu, aemaise foi seia oo lava i le malosi ma fanau, ia, e i ai le auaunaga ma le talitonuga o le auaunaga ma le tautua a lau Leitio Faasalalau o lo o manuia ona vaega eseese, ia, o lo tatou atunuu pele o Samoa. Faatalofa atu, ia, i le tina ia Becker, ia, aemaise foi ia Tau Leaupepe, ia, ma le tuafafine ia Liueni Taufetee, ia, malo le tauatai, malo le soifua manuia. Ia, o le taimi lenei, ia, Peter, ea, se i fai sina au upu faafeiloai foi i le tatou atunuu, ia, ae o faafofoga foi le tatou atunuu i le ta mafuta i luga o le ta polokalama i lenei aso. Ua faafetai Sagala Faatetemanu mo le avanoa ua mafai ona tatou feiloai i luma o nuu a le o tu o nuu i lenei afiafi le agalelei ma le alofa o le tatou Tapaau o le lagi. Ioe. Ia faamalo le soifua alii. Faatalofa atu i le mamalu o le atunuu i tupu ma ee aemaise foi le paia maualuga ia Tumua ma Pule, Ituau ma Alataua, Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti. Peter. Ia ae tainane foi le tatou faigamalo i Sasae i le paia ia Sua ma le Vaifanua, Fofo ma Aitulagi, ia Saole ma Saleaaumua ma le Launiu na Saelua. Ia faapea foi le susu o le Ambotasi, ia o le paia lava lea i le tootoo o le Faleula. Amata mai lava i Saua seia paia le fafao o le mea sa feoai ai mea o Saualii i aso la. Pita. Ia, aemaise le mamalu o le aufaigaluega a le Atua ua faafeagai ma le galuega a le tatou Tama Falelagi, malo faaeteete. O lea ou te tau soso atu toeaina. Ioe. Po o le mea o e manatua o le Aso Sa lenei i o ia tatou. E lelei pea ona fai sau faatalofa faaleagaga o faafofoga le atunuu leaga o na la e... O ai na suia le Aso Sa? A? O ai na suia le Aso Sa? Na suia e latou, ia faapea se mea na suia taua e le na suia e latou. Tau ona e fai sau faatalofa faaleagaga e pei o le faatalofa foi o tama o le galuega o lo o feagai ai i lenei Aso Sa. Ia, atonu e sao lau fetalaiga, faapea oe o nei le Aso Gafua, a o lea la o taeao le Aso Sapati. O le aso 10 lenei a po o le aso... Leai, o le aso 9 lenei, e faaopoopo i ai taeao, ia ona faatoa aso 10 lea taeao, ae taamata pea i le aso 9. Ia ua tau galo, galo se mea ua sau foi. Ia. Ia, ou te faatalofa atu i le aufaigaluega paia a le Atua i so o se fatafaitaulaga. Ioe. I le tou gapatia ma le tou faatuluia i so o se afioaga aua le folafolaina o le finagalo o le tatou Tapaau o i le lagi. Ia o lea e matou te manuia lava foi i nei atunuu o lo o matou tapenapena atu ai ma, ia ma le au fetalaiga po o lau Afioga Sagala, ia ma le Afioga ia Tuilaepa o lo o avea foi ma taitai o lenei ualesi faasalalau ua mafai ona tatou feiloai. Talofa e i le aufaigaluega ua tou gasea. Talosia ia aua ne i maua le aufaigaluega i le faamai, ia ua maua tala ua afaina si o tatou atunuu i lenei faamai po o le a lona mafuaaga, po o le le lava o le tatou valaau i le Alii, po o le mea ua te i ua sau lenei Ia. lenei faalavelave faafuasei. E le galo atu le tatou Malo i Tutoatasi. Ia matou tatalo i le afiafi ma le po ma le ao ma so o se lava se taimi. Ioe. Ia, o lo o maualuga lava le masiga i le Afioga ia Tuilaepa ma le mamalu o le Ofisa o lenei faasalalauga o le siufofoga o le taeao, taeao fou i inei i Long Beach, California i Amerika. Ioe. Malo, faafetai. Ia, o lena ua faafofoga le tatou atunuu i le faatalofa a le faataulaiti silisili o le tatou atunuu i na foi ona vaitau. Ia, o lea foi ua maua le tofi galue o le toeaina i le Ekalesia. Ia, e sau foi se taimi oo i ai se tatou fesili ma se tatou tala. Se lelei lava ona tatou faalogologo pea i meaalofa a le Atua faamanuiaina ai foi ia le tama nei, ia, a o i ai pea i totonu o lenei atunuu. Aua o le toatele o tatou, ia, o lo o fesilisili, aua e tasi lenei tagata na ota faapea e alu muamua nei i le faamai, ia, ae ua ta te i i lata toe vaai i le toeaina, oh, se o lo o agalelei le Atua ia Pita. O le mea lea, sau se taimi tatou toe agai atu i ai, ia ma toe fesiligia le toe ulutaia o le tatou atunuu i faafiafiaga taufaifaleaitu, ia, ae faafofoga mai o le tatou pese lea, faafeiloai atu ai foi nisi o lo o mafuta mai i luga o le tatou mafutaga Iulio Me, ia, aemaise foi ia Herbie Tuala Tamailelangi, ia, ma Charles, faapea foi ia Fuapepe Vae, ia, Tau Leaupepe, malo le soifua, Foa Filemu Samuelu, ia, malo le faafeiloai mai Iokapeta Tauesi, malo lava le soifua, ia, o Falepau Iosefo o Papo, ia, Kimora Peteru Peterson, malo, faafetai, ia, o lo o maua ia le vaavaai atu, ia, o lo o mafuta mai le toatele o le tatou atunuu i lenei foi vaega o le tatou polokalama faagasolo. Tata atu le tatou pese lea e va ai foi foe, ia ona toe foi mai foi lea ia maua ma le toeaina, ia, aua lava le soalaupuleina o le mapu mai i fale nei i lenei afiafi. Sia tama le lale e taualaga mai, a se. Tausia ai lava oe. Mai mai sau faaaliga ma sau filifiliga, e moni e alava ita. E te talanoa, e te leiloa, manatua le taualaga noa. Tafa mai ata o le vaveao, anu o le vao ua vavao, o lo'u pito i e toga falo, ma atoa taoto ifo. O ua e pupula vale i le po atoa, o fiu o lou tina i lou faasopogoa, o lou fia viia ma lou fia iloa, ae inasia ai lou igoa. Mai mai sau faaaliga ma sau filifiliga, pe moni e alava ita. Pe te talanoa, pe te leiloa, manatua le taualaga noa. O ni tamato mani'i, afai lava ua tonu, ua tonu i lou finagalo, tafaaipoipo, avane i le Malo. E leaga o le taatua, e tele ai le tiapolo, e fai sau pepe, o le pepe o le po. Sauia la ia ma lou loto tele, fiafia mai ma e ataata pe, seia pesepese atu i le ea, seia pesepese atu i le ea. Pule mai tatou taimi 36 minute tea i le itula e 6. Ia, i le afiafi lenei o le Aso Toonai, Aperila aso 9, ia, ia matou i inei i Amerika. E i ai le talitonuga o lo o gasolo lelei feau ma tiute ma galuega foi feagai i totonu o le tatou lotu i California nei, aemaise foi so o se vaega o Amerika, tapena le Aso Toonai mo le Aso Sa taeao, ae mo outou uma o lo o faafofoga mai, Niu Sila ma Ausetalia, aemaise foi o tatou i Samoa i Sisifo. Ia, e talitonu o lena sa feagai nisi o lea foi e tusi mai ma faailoa mai e nisi o le mamalu o le atunuu, ia, ua agai i sauniga lotu. Ia, e lelei lena, e lelei pe a oo i le lotu tautuana, sau ma se mau o le lauga a le faifeau, e te toe maua mai lava le polokalama, ia, e le i uma, ia, sau ma se oso lelei mai le lotu. Pita, Oi. O lea ou te fia fesili, aua e le o toe po malae i le silafia e le atunuu, ua toatele ia lautou itufale ma lautou lio faatagata faafiafia fai atamalie, ia ua fai i lagi le folauga. Ia, ae o nisi o i latou nei, e talavou lava lo latou soifua. Pila se i fai, po o le a le mea lea o lo o ua faafualeva ai foi lou soifua ma... Ua faafetai atu Sagala i lau faafesili, a o lo o faafofoga le atunuu. O le mea muamua lava ou te fia talanoa i ai, o le mea o le taumafa. Ei. I lau vaai i le tele o tagata pe a matou faatasi, Ei. O le vave ia o le faaaogaina o le mea lea o le taumafa. O le vave le lamulamu, tulou o le upu e to ia te au. O le vave o le lamulamu? Ia ma toe folo vave le taumafataga. O, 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 o. Atonu po o le mea lena ua afaina ai le toatele. Aua a e Se i fai sina au faataitaiga Peter, o le a le uiga tonu o lau saunoaga o le lamulamu? O le, o le, topetope foi lele. A tuu le meaai i totonu o lou fofoga, o le a le foliga e te vaaia o lo o. E pei foi e faapea le topega o le taumafa a le tagata. Pei e faapena. Oh, Ma folopaka oh, le, a la e le i malu le faaaogaina. E moomia la ona slow down le lamulamu. Slow down foi lele. Ia ona folofolo malie lea, ae aua le folopaka foi lele leaga e leaga ai totoga o le tino. Oh. Ioe. Ia aua o lea ua latalata i le 80 ia tausaga o lou tagata. 80. Ioe. A o le auvaega la lea ua maliliu nei, ua tasi lena mea na ou vaai ai i le tama lea o Pili. Ia ma si tama lea o Tauese. Ua maliu Pili? O ke le iloa, ai o pe toeitiiti maliu si tama pe. Ioe. Aua ou te alu atu i Samoa i le mea lea na ou alu atu ai nei i le 100, oi le 2018. Ua amata lava ona sapa le alu a si tama. Ua amata lava ona maliu a. Ua amata lava ona faaletonu le alu a si tama. Mea lena, mea la lena Pila e tau o le a? Maliu fealuai po o le a le. O le mea o le maliu le mafaufau. Ioe. E a ai ka iloa i ai, ai o le mafaufau le tama i le Atua ae tatau ona tatalo muamua. Aua o le mea lena ou te mafi ai tele. E tatalo i le taeao, afiafi, e pei foi la ona e tatalo ananei, a o lea ua ou vaai atu ua e matua foi alii. Ioe, ioe. E, o le a, se i ou fesili atu lava i lau Afioga Sagala, na faapefea ona e maua le taleni lenei o le pese? O le taleni lenei o le pese na ou maua mai i lou grandpa. O le toeaina e sa i ai lana ukulele i aso ia. Tele lava la o taimi ou te mafuta ai i le toeaina ou te vaai ai lava le toeaina e pei a uma, tama lea o lou tama, tama o si ou tama. Ia a uma ia ana tāga o mea o meataulima aua o le galuega lena a le toeaina, na te tāina meataulima, o vaa, ia o faatagata, o mea faapena. E pei o i lava la e to'a i ai le toeaina pe a, o lana ukulele. Ia, a faaai mai la le toeaina ia te au foi lele o lau tilotilo atu, fai mai, sau i i, sau e nofo i lalo i i ma e tilotilo mai e te iloa ai ka le... Ia pei o i ina, o i ina le amataga. E tusa ai ma lau faafesili a lau Afioga i le Minisita o Faatoaga. E leai o la e i Samoa le Ofisa o Faatoaga o taua lea i luga o le ea. Ia, faamalulu atu Pila pe afai ua sese foi se. Aua te faamalulu leaga lea e vevela le mea. E pei lava e 70 le maualuga o le vevela. Ia. Ae o lau kaleni, Ia. e le i avea au e se isi o le matou nuu po o se faiaoga po o se faifeau i fafo i le mea lea o le taleni o le faimea malie. O lau taleni na maua i le mea lea o le alu i le mea o tifaga. E masani la ona ou alu i ata o le tama lea o Jerry Lewis ma le tamaitiiti lele o maliu o si tamaitiiti o ai foi o o Buckley. Ia lena. Ia le tama o Jerry Lewis ma le tamaitiiti lele o Gene Autry. Oh. Ia aua o le tama lena, a sole, o le tagata na maua mai le faiga o le mea lea o le leo, o le tagata lea o Fuiono Faaiuaso, lea sa i le 2AP. Oh. Ma le susuga ia Lavea. Oh. Ua tau vaega ia na fai ane e le Soni na ou manuia ai. O le mea na maua i ina na ave uma ma lou nuu. Oh. E taumamafa ai le matou nuu. Ei. A le, o lau loa ata na sili na ou maloa i ina, o mea ia o tugavaa. Ei. Ia aua o le oti ma le, ma le faatalatala ma le telefoni laua saualii ma vaa foi ia le, le lioga mai Laulii. Ia pei o vaa na na amata ai ona tatala ia le Malo o Samoa Tutoatasi i mea o faagatama i le tai. Ei. A, so le, o le tagata la lea na uluaga ai faasalalau mea o taaloga o ia mo tugavaa o Lavea. Oh. E leaga lava le fofoga sole o le matua masau lava. Talofa i si toeaina pe ana le fai i lagi le soifua. Ei. Ia, na fesili lea o le toeaina o Lavea pe o le a le mea na ou iloa ai fai le mea. Ou fai atu, na ou faalogologo ai i lau saunoaga mai le 2AP, o lau loa e faataitai i le faata. Ae te ua fiafia i tagata. Ai. E pei foi o lau susuga. A lelei lava lau pese e le totogia oe e se isi. Ua inoino tagata. Ioe, pe pe faapea mai e leaga lau saunoaga. E pei foi la o au, aua ana leaga au au aka o lona uiga o le mea moni au ua leva ona pe lou maka o tau. E moni lava e leaga lau amio a o au aka ia pei sa lelei a manaia aua sa faafogafoga ai le atunuu. E, ia aua a ou tagia nei le mea lea o le povi e pei lava o le povi moi. Ai. Sao. Tusa o la e valaau mai foi lele e omai e fai se tatou lotu. Ioe. Ia mea uma na papalagi. Ia. E oo foi la i le mea lea o le so se mea lava, a oo foi na sui le mea foi lea o le solofanua o fia ai, e tagi foi muamua lava. Tusa o la e tagi mai ua Pita, fia sui. E i ai lava le manu o lo o faalogo pea ia te oe o lo o e tagia o lo o maua. Ae manatua foi la, e lua ituaiga o manu, a, manu fafine, ia, manu poa, a. Ae ou te fia faalogo lava, ou te fia... O le tama ma le teine. Ia na, ou te fia faalogologo lava, ou te iloa foi e i ai nisi o le atunuu e latou te molimauina. Ou te fia faalogologo lava Pita, o le a foi le tagi a le mo le pusi failele? A le pusi a? Pusi failele. Ko sa la ua valaau a kiga le magalo. Ioe, ia ona ka, ka moe atu loa le pusi poa foi lele fai atu i ai. Tusa o la e faaogasai toeitiiti sau le faatosaga, ioe. Ogasai la toeitiiti oo mai La toeitiiti sau le Toeitiiti oo mai Pita e Ia manatua foi mo mea o pusi e leai ni faatosaga. A malosi lava le ooga o le pusi ua vave ona oo mai fafo lau fanau. Ioe, pei lava o mea o puaa ma mea o tulou lava le upu e to'o ia te au. Ia ma le mea lea o le povi, e tu tu lava le povi te au fai mai, ia tusa la lau fai mai o lena ua alu atu lana tama. Mo pusi oono. Ia na. E vave lana oono foi na le, e le alu atu se isi povi oomi le manava o le isi povi. E tu tu lava le povi ia ma Omiomi lava lona manava. Ioe. A malosi lava lana ogo ua vaai foi sau i fafo le pepa. Ioe. E le pei o tatou e alu atu le fomai fai mai, o lea e u i luga le ulu o le pepe ae u i lalo vae. Ia ona taumafai lea o le failele, oi o le fomai foi lele e liliu le, a. Ia, liliu, a. O le mea lena e ala ai ona maua ai isi tagata nai fafine i le mea lea o le toto maualuga. Ei, ua toe liliu le tulaga o le faataotoga o le tagata na fai e le O le tagata, ioe. Ia o lou malamalama lena faafomai. Faafetai. Ioe. Pita, ia lena ua faafofoga le tatou atunuu, e tele meaalofa o i le toeaina, faatosaga, fomai, ia, toe... E leai, ou te le faatosaga, ou te le faatosaga. Oi, ia, ia, faamalie atu i le tatou atunuu faafogafoga, ia, o lea ta te sese lava, te i ua o atu nisi talai le toeaina faapea, faatosaga o ni fafine mamai i le fale o le toeaina, e o atu ai i ina. Ia, e leai, faamalulu atu le atunuu, e le faatosaga le toeaina. Ia, lena, faamalamalama i ai. Ia, o le mea sili. Faatosaga i meaola. Faatosaga i meaola, e le faatosaga mo tagata. A i ai la ni a outou pusi o fia, ia ave ifo lava i le toeaina e faatosaga ai le toeaina. Manu o maua si ona malosi. A Sagala aua le fai le mea e ai ai au i le pusi. Lea e pei ona ou fai atu e tututu lava le pusi te i lava ua tagi. Ia lena, ia lena. Tusa la ua fai e le isi pusi ona ua alu atu le pepe. Ioe. Ae le o se faatosaga pepe, se se mea ola alii, tulou lava le faafofoga a le atunuu, ioe. Ia, lena. Ioe. Samoa, E ia, vagana pei ai ona la le ou fai manu. atu, pei ona ou fai atu, e le i taitai lava ona elea le pelutau a le toeaina i ona faiva alofilima o le faafiafia, ia, ma ana ata malie. Sau se taimi ona ou fesili lea ia te ia, leaga e i ai le mea taua ou te manao Samoa ia e silafia mai lenei auauna, aemaise o lana tautua ma lana galuega avelega, ia, ma lana tautua afutoto. Ia, o le a faagasolo le tatou polokalama, tulai mai le tatou taimi, ua toe 12 minute ona ta lea o le itula e 7 ia matou i inei. Talitonu na e feagai ma outou ma faigalotu. Faamolemole aua le tia tou telefoni i totonu o le falesa ma tou talie mai ia maau ma Pila, ae alu outou mafaufau i le tapuaiga ma le lauga a le faifeau e oo atu le matou fesili ma le ma fesili ma Pila po o le a le matua o le lauga i le aso lenei. Faafofoga mai le pese lea e va ai foifoe o le tatou faasausauga. Ou faalogologo anapo i le na aumai e le susuga i le faiaoga, susuga i le alii fomai ia Paul Pouisi, lisi o pese lotu sa fai e si ona tamā. E aafia mai ai la ma le pese lea, lea sa faafofoga nei i ai le tatou atunuu aemaise foi o le feagai ma tapuaiga i lenei Sapati ma le Aso Sa. E ese le matagofie o le faatotogaina o lenei pese i nota ma lona fati e taulagiina ai tapuaiga a le atunuu i lona atua. Ma o se pese aupito sili foi ona tele sona feau o faamatalaina mai ai. Faamafanafana ai le tagata ua foliga ua manatu ua tuulafoaiina o ia, tagata foliga ua nofo toatasi. Ia, ae o lo o faamanatu mai e le Alii foi lea ia tatou, ia, so o se mea tatou te i ai e le mafai ona ia tuulafoaiina tatou e pei o e ua matuaoti. Peter, Oi. O le 78 lenei o ou tausaga, Peter. Ioe. Malo, faafetai. O le 78 o ou tausaga, Peter, ou te faitau atu, aua o lea la e maimoa mai le atunuu, o le faguasia lea ma le kulimi lea. Peter, se i fai sina au tala a o faafofoga le tatou atunuu. Mai le 78 o ou tausaga, fia tausaga na e mauaina ai le faguvai lenei ma le kulimi lenei a le Asia, ma e taumafa ai loa seia oo mai i inei ma e tali mai ai o lea ua 78 ou tausaga. Fia ni tausaga sa e... O le taimi, faafetai i le saunoaga Sagala. O le taimi na ou faaaogaina ai le vai lea, le taimi na ou galue ai i le ofisa lea o le Samoa Fair. Sa sala ai e le matou le tamaitai fomai lea o sala matalii le vai. Na matou feinu ai lea ma Sala ma June, ia ma nai teine a foi sa matou galulue, ia ma si palagi lea sa matou lua o Betty, Betty Holly. Fia na ou tausaga, Peter? A ua o le 93, 1993. Ia e fika la i ai ua ova toeitiiti lava 40 ea. Ia, pe a ma le 10 tausaga, a, aua o lea ua 78, 10 tausaga talu ona e taumafa i le vai, a. Ioe. Sa, a. O le aoga o le vai lea ia te au i lau faaaogaina o le vai lea. E aoga i ivi, tulou lou gutu ma le afi. E aoga foi i le gasegase lea o le suka ma le toto maualuga. Aua na inu ai lou toalua ae le i fai i lagi le soifuaga. O le mea na maliu ai lou toalua o le sela ma le fatu. A o le vai lea, e tasi lava le faaaogaina e lou toalua o le mea lea o le faamamaina o le toto ona o le le inua o le vai. Sa manuia ai foi la le uso o lou toalua na sau mai Samoa. Ona ou tago lea e spray ai le vae o le teine, ae toeitiiti lava aliali mai ia, tulou, ia ivi o le vae. Ei. Faalua ona ou spray ae ea le vae o le teine. Ei. O le mea la ou te talitonu ai i le vai lea, e le faapea e faatulafono le taumafaina o le vai. Ei. Pule lava oe i lau faaaogaina o le vai, pe tele pe laitiiti lau inumaga, ae ia lua aso, oe lua taimi. Lua inumaga i le aso. Ioe, le taeao ma le afiafi. I lou la talitonuga, so o se mea taugata e aoga mo le tagata. Aua o le tau o le vai lea na matou faatau ai e 40, 160 i le pusa e fa fana. I lou la talitonuga i le vai, afai o le, se aumai lava le fanu se i ou. O le fanu lenei, o le fagu lenei, ia o lea ua e silasila mai i le igoa o le fagu, o le Asia. Ia ma le spray la lea, lea e le aoga la o le tama lea i maka, i fofoga o le tagata ma le tino. Ei. Pei e te toe pepe ai. Ei. Ia, Toe, toe faalalelei atili ai, o le sao lea o lau saunoaga, Peter. E toe faamatagofie ai ou. Faalamolemole ai. Ia, faamolemole. Se na faamolemole loa ou, ae vaai la i le lakalaka mai o lou toalua sole. Oh. Pei au se pepe foi na le faiga e lou toalua. Ei. Faapena foi la pe a faatalofa atu i se fafine foi lele po o se tinā foi lele po o se teine. Fai mai ua sui ou foliga. Ioe, ke au fai mai, e, a o e ua e koe laitiiti. Ou fai atu lea, a le a sau tilotilo i le isi tamaiti. A la ua fai mai, ua e toe pepe. Ou fai atu, ae. Ia ua Ua e toe a? Ua ou toe pepe. Oh. Ae fai mai ua moosina lou ulu. A la ua pei e tau faasee ea pe a. I le manaia la o le kulimi lea. Ei, ei. O le aoga o le kulimi nei o le Asia ia. O le a sau fautuaga Pila i le atunuu mo le vai ma le kulimi? O lau la fautua, aua te popole i le taugata o le vai, a ia e popole i lou soifua tautua i le Atua ma le atunuu ma lou aiga ma le Ekalesia. O le aoga la lea o vai nei. Fai mai e tatou te faaaogaina mo le soifua. Aua ne i faapea e tasi loa lau fagu lava. Aua. O lea ou te faaaoga mai lava i le taimi lenei, ia le vai lea. Peter, ua ala lava ona ou fesili i le mea lenei. Matua sui lava lau faalogo i lau taniga o manu. E. A toe faafofoga le atunuu i le taimi lenei, pei e foliga o lea ua toe up to date le gagana a manu i lau faaleoina i le taimi lenei, ese mai le taimi a o e talavou. A fua la i le atunuu i le 78 ou tausaga, ia, o isi tamaiti lea ua 20 nei tausaga, e le i vaai ia te oe. E le i faalogologo foi ia te oe, na o tala faalogo ia, aemaise o ou ata foi lea, o le a sau se taimi oo foi i ai le ta tala. A o le uiga lea o lau tala foi, po o le a lau fautuaga i le atunuu mo lenei fagu laveai ma lenei faguvai faatauvaa i le vaai a tagata, a o lea e te molimau ai foi la oe o le tama matua o le atunuu aemaise foi oe o le toe ulutaia o faafiafiaga. E matua tele lava se aoga o le vai mo le soifua maloloina. A, Pita. O le matua tele lava, o le aoga foi o le vai o totoga. Ei. A tiga lou laualo po o lou manava, tulou, ae tago e taumafa le vai lea e tea ai lava. Ei. O le manaia ae tuu i le pusa aisa e inugofie ai. Inugofie ai. Ae a inu mafanafana foi lele. Ei. E i ai le manogi lena e i ai i totonu e le pei e te inoino i ai, a o le aoga lena o le vai. Ei. O le manogi lena e na te kiliniga ese mea leaga uma la e i totonu o lou tino ma faamama ai la lou toto. Ei. Aua o lou toalua tasi lava le vaemamaga o le toto ona o le le taumafaina e si ou toalua o le vai. Ei. E alu la si ou toalua i le mea e galue ai nei i le Malo o le Atua. Ona o lona faatamala. Ei. Ioe. A o le kenikiki o le matuai ou alofa i ai. Alofa ai. Ia aua e te tagi o le toeaina. E le teitei foi ona valaauina e le Atua le toeaina ona oi le vave valaau e le Atua ia lana auauna tina ona o le le lava foi o si loomatua o Ono. Ia, ae faafetai o lea ua e faamatalaina. E toe fai mai lava lau saunoaga lea. Ia ua uma, a toe faia toe fai i le tupe. Ia e faapea. Ia, ou te le fai mea oona, e le o se faipia. Lelei. O lau tausiga o si fafine e pei lava o le tausiga o le pepe. Ia lena, Samoa lea ua outou faafofoga i ai. E sa faamaoni lava Pile i lana fealaiga. Ae ona o le faatamala lava o si ou toalua, o lau lua e aumai se ma kaumafataga i le taeao, a ou sau ua tolo lava e ia le... Talofa, onosai Pila, loto tele, loto tele. O le ambulance ea po o le a ea le taavale lea e ave ai. Loto tele, loto tele Pila, aua e te loto vaivai, o lea o le a loto vaivai mai ai ma le atunuu i lou... E leai, a o lea tatou te feagai ma le Aso Sa. Fua le atunuu i lou vaivai. Ia, lelei. Le atunuu e, ia o lena ua outou faafofoga mai lava i mea o lo o totoe i le toeaina, e le toe tuua se mea. Atonu foi e i ai se faamoemoe i se taimi o le lumanai, ia o le a outou toe vaai tino ia te ia, ia i luga o lana stage masani, ia e tou te faafofoga ai i mea tau faafiafiaga, ia ae tatalo i le Atua. O le mapu maia i fale nei, Peter, le a sau silafia ina ua e silafia ma e faafofoga ua i ai le polokalame fou a le Siufofoga o le Taeao Fou ua faaigoaina o le Mapu Mai i Fale Nei. O le a sou sao e te mafai ai ona e saunoa mai i le uiga na ala ai ona filifilia lea fuaitau a le atunuu e fai ma polokalama autu pei la ona ta mafuta i le aso? Mapu maia i fale nei. Faafetai Sagala mo le fesili. E tele ia mea a le atunuu ou te manao e faamanino lelei le faaaogaina. Aua a tau le mea lea o le mapu mai i fale nei, o lona uiga e te alu e te mapumapu i totonu o le fale. Ia pe faa-Samoa foi i se isi faaupuga foi lele, e te alu e te alaala ai i le fale. Ia ma lua tuualalo ma se isi foi lea o la e i ai i totonu o le maota, po o le malu, ia po o le le alaalafaga. I le tele la o gagana faa-Samoa, o lea e pei, ia manatua foi Sagala i aso la e le i oo mai le talalelei, ioe, e tele lava upu na faaigoa ai o tatou tagata tulou. Ei. Faaigoa isi tagata i le la, Ei. Faaigoa le isi i le masina, o le fetu, Ei. I o laau o le vao pei o le mea foi lele o le lili, Ei. O le losa. Ei. Ia ina ua taunuu mai o le talalelei i Samoa i le Ekalesia Pope lea, Ei. Tele tagata na faaigoa ai, pei la o le mea lea ou te igoa ai, o Petelo. Ia aua o le Tusi Paia o Petelu. Ei. Ae aumai i le faa-Samoa Petelo. Ei. Ona ou mafaufau lava lea faapea, faafetai i nai ou matua ua tuu atu lou igoa i le soopele o le Alii Faaola. Ei. Ioe. Ona ou alu lava lea tapenapena la le fesili foi lele a le alii lea na fai a Petelu, Petelu e te alofa ia te au. Ei. O le mea la lena e le uma ai le, o le Tulafono lena lea ou te tausia nei. Ei. O le alofa. Ei. Po o ai lava le teine ou te tau i ai, ou te alofa i ai. Malo. Faafetai Kelo. Ioe. A o le a la sau fika i ai i nei tulaga faapenei Sagala? E a? O se mea e tatau ona sui pe se mea e tumau ai pea? Le a le mea e tatau ona sui Kelo? Mea ia o upu, upu a le atunuu. E a? Pei o le mea lea o le a foi le tuitui le mulipapaga. Ei. O lou matamuli. O lau lava fautuaga ia mo taua lava Kelo. Ei. Tuu lava upu i le au sui upu. Taua ia, a ta iloa le upu e feagai ma le tatou atunuu e talafeagai ai le ta faagaganaina, o lena. O upu ia e vevesi ai le aualii ia e fai mai o le a tonu le uiga o le isi upu ma le isi upu. Ei. Leai o le upu o le meaalofa a le alii. O le upu i le upu. O le upu i le upu. Ei. O le ulupoo lava o le ulupoo. Ia, sa. E le mafai ona o tatou leaga eseese uma faleaoga o manatu o le atunuu. Ei. Ae pei o lea ou te faaaogaina le upu foi lele, pei la o lau susuga, a. A oo ina e faaaogaina le gagana lata mai e faafaigofie ai ona faaata le atunuu, o le gagana lava lena, o le taimi lena, a, o le taimi lena e lafo ai le upu lea ma faaaoga tatau ai le upu lea. Leaga o le tatou atunuu e mau eseese i le mea o le upu. Afai e tatou te faaaogaina le upu lea i, e fai mai le faitau a isi, fai mai e le o se upu lea e tatau ona faaaoga i le taimi lea. E sese le taimi lea e faaaoga ai le upu lea. Ia, e pei o le tulaga lena e faleaoga felefele ia o le gagana a le tatou atunuu. Ae o le mea lea ou te fia fesili ai Peter, ia, ia, lau susuga Kelo, o le tulaga foi lele i le lua va feagai ai ma se tasi foi o auauna, se tasi foi o tamalii ia Mulioo, ia, po o Meo, a? Ia. O le tulaga foi lea i le lua mafutaga, o le a se mea, o le a se vaega o le, o le, o le meaalofa na ia Sumeo na ala ai ona, aua o lea ou te, ou te fiafia e toe matamata ma matamata ia lou lua va feagai faatagata faifale aitu. E pei e tulaga ese lava le lua taimi ma Sumeo foi lele e te lua faafiafia faatasi ai. A, o le a se, o le a se, se taua o Sumeo foi ia te oe pe a oulua i luga faatasi i le stage mo le faatinoina o le, o le, o le taleni faifale aitu? O le susuga ia Sumeo, ua o au lava ia i le amataga maiga o au polokalama na o au lava. Ia. Ae ina ua lagona e Sumeo e tatau ona malaga atu ma toalua. Ia, o maua e le aoa ni mea. E na ona fai atu lava, sau la oe i le itu lea, ou alu atu i le itu lea. Ioe. Ua na amata ona ou mauaga le mafaufau i mea nei i le ata foi lea sa ma faia ma le susuga ia Taai o le Peepee. Ei. A, ia aua o lena matai e le o se mea na iloa e le silafia e le atunuu o le a i ai se matai faapena e amata mai le popo. Ei. A. Ei. Ia, sau loa i si tama lea o Sumeo. Ia, o le tagata o le matua lelei lava i le mea lea o le amoki mai ae faapa. I se isi faaupuga o le upu tonu lava lea ua e oo i ai lau saunoaga Peter i le taimi lenei, o lona uiga i lou mafaufau, pei la o le mea lea na e saunoa nei i uiga o upu, a, uiga o upu. Aveese la le amoti faapa, aua o le upu lena e fetaui i le fana. Ae pei e foliga foi lele ia te au a faauiga, e pei o Sumeo o lau sufi, sufi upu. A, na te sufi mai ia te oe ia mafaufauga e mafai ai ona sau foi oe ia i mafaufauga o mea ia e sufi atu e Sumeo. A, e faapena? Ioe. Sao la. Mea tonu lena lea sa ou fia malamalama ai, aua ou te talitonu foi, o le fesili lena a le atunuu. O le a tonu lava le mea e ala ai ona fiafia lava Peter e la te pea foi lava ma Sumeo i le tele o taimi. Lea la leaga e i ai le taimi Kelo, e i ai le taimi Kelo na, o lea ta te talanoa foi lea faaigoa pea oe i ou suafa ia. Leaga o suafa nei e ese le fiafia o le atunuu e faalogo ai pe a oo i le taimi e te lua i luga ai o le stage foi lele i le lua taleni. O Meo, ia, ma Kelo. Ioe. Ioe. E ma te le faaaogaina ma suafa matai. Na, o le uiga foi la lena lea e leai ona ou taumafai e toe aumai pea i luma, leaga e moi lava o lea ua faaeaea le paia o aiga, a, maua foi ou tofiga o le lotu. A o lau lava meaalofa na faaoloaina ai oe e le Atua, e te faaaogaina ai le gagana tuusao. A, e te le faapea a fai sau faleaitu ae faalogo atu, ia gausu ia, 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 a, ia Tuilagi i, ia ai, ia, ia Tagaloa ia ai, a, e te tuusao mai lava le gagana, pei foi ona sui lou leo i le loomatua, sui lou leo i le, a, alii susuga. Ioe. Ia aua na e te iloa lelei lava o au ia e pei o le meaalofa a le Atua. A o fea le toeaina lea sa ma talanoa? O le lea la koe, pei o le la koe pamu mai se, o lana taavale ea la e alu atu i ai. Ia aua o au lava ia ma lau lava mafaufau i si ou toalua ma lau fanau. Saunoa oe le tina. Ioe. E faapena le uiga o le soifuaga. Ia aua o le tele lava o taimi ma te pisa ai ma le matou aiga e uiga i le gagana. Ou fai atu lea i ai, faaaoga lau gagana faatamā. E i ai foi lau talanoa i lau fanau, faaaoga le tou gagana faatamaitiiti. Ia, e alofa au i lau tinā ma lau taumao ma le ma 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 lau ma la ma lau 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 faifeau. E te alofa iā ai? E, ou te alofa i lau tama ma lau tinā ma lau ma lau ma lau faifeau. Ae a au lea ta te faafeagai? Oi, e alofa foi au iā oe Tete. E, e, e le o Tete au. O ai lou igoa lea na ta masani ai? O, o, o Tete. Oi, o, o, o Faitete Manu a Sagalo. Le atunuu e, o lena. O lena le tulaga o lo o moomia. O meaalofa a le Atua i tamalii ma failauga, o tamafanau ma lo tatou atunuu. E fai mai le isi, ie ua matua, e le toe maua. Samoa, o ai na fai atu ia te oe lena? A lea ua outou toe faafofoga i ai i le aso. E ui lava ina e le o ia te au se agavaa sufi e pei ona i ai ia Molioo a Sumeo, a o lea lava e aumai e le Atua i lou mafaufau ma lou loto vaega e mafai ona ma talanoa i ai ma le toe ulutaia o le atunuu ma le fetu pupula i le mea tau faafiafia, se i toe faapupula pea i lo tatou atunuu. E toeaina lava le tino, a o lo o iila pea le pelutau o le toeaina e ala i lana meaalofa. Tata atu le pese lea e va ai foi foe o le tatou faasausauga. Faatalofa atu foi ia Pina Faatuatu, ia aemaise foi ia Lucia Faamausili, Julie Viskalen, ia ma nisi o le mamalu, uso foi ia Mino Makisi mai lo matou nuu i Samusu, ia malo le soifua, faapea foi le uso ia Peniamina Peniamina, mafuta mai foi le matou i Solosolo, ia malo le soifua, malo le tauatai, ia o Kolita Olema, ia Alapati Kim Paul Togagae, malo le soifua, mafuta mai i le aai o Christchurch i Niu Sila, malo le soifua, malo le tauatai i lenei aso, ia o Seini Afoa, malo, ia o Fae Faiva, ia malo lava le soifua, malo le mafuta mai i lenei vaega. Faagasolo pea le tatou polokalama, e tele ni mea taua o lo o tatou talanoa i ai ma lenei foi tamalii o le atunuu. Ia ua loa foi tausaga tou te le i silasila, tou te le i toe silasila i ai ma faafofoga. Ia o lea lava o le a taumafai le auauna i lenei afiafi, ia ina ia faamalieina i luga o le tatou auaunaga ma le tautua a le siufofoga o le taeao fou ma lana polokalama o le Mapu Maia i Fale Nei, faatasiga ma le susuga ia Petelo Taavao. Tata atu le pese lea e va ai foi foe o le tatou faasausauga. Pele ai, le ua lava lau. tauasaina atu nei e faaifooifoi o le tatou mafutaga i luga o peau galugalu o le ea, ia ma le auaunaga ma le tautua a lau polokalama o le Mapu Maia i Fale Nei. Mafaatasi atu ai ma le foi ia Taavao, alii a Petelo, ia, o lena lava ua outou silafia. Faatalofa atu, ia Faasootauloa, ia, aemaise foi ia Silivale Tuatagaloa, ia, mo Kolita a Lome a Went, ia, ma Silolua Sepulona, ia, o lo o alofa mai, ia, o Elaine a V Lepes, malo le soifua, malo le, ia, aemaise foi ia Tapunuu Agavale, ia, o lo o faafofoga mai. E i ai le tagata sa ou vaai atu i luga i le screen o tusi mai, fai mai ua 6 masina o inu si ona tinā i le vai, ia, ae le i maua se suiga. Mo le silafia e le tatou atunuu, e le o palomesiina e le tatou auaunaga ma le tatou tautua le tulaga o le faatafagasegase feagai ma le vai. O le faanaunauga a le polokalama, afai e toomaga ia le apulusia i tofaga ma le uagagau o le tatou atunuu, tulou, i le auaunaga ma le tautua a le suavai o le Asia, o lo o avatu faatasi ma le tatalo o le Atua o i ai le mana faamalolo. O le Atua o lo o i ai le mana faamalolo. O a mea e mafai ona tatou faia i o tatou tiute, tatou te saili togafiti ai, e pei lava ona tatou naunau a faalogo atu ua tele le tiga, fai mai lea o le tala a toeaiina ma loomatutua, ave e fai se kuioga a le tama. Fai se kuioga e fesoasoani ai i ona tiga. Pei e faapena se lagona ma se agaga o le tautua ma le auaunaga e ala i le tatou vai Asia. O lo o tuuina atu lava i le tatou atunuu ma le tatalo, ia alofaina e le Atua le tatou galuega taumafai ma le tatou galuega sulufai i lenei suavai, ia fai lea ma ala o lona mana faaola. A o lea foi la sa outou faafofoga nei i le molimau a le auauna, molimau i le tulaga lena, ia o le mea lea, uso e, ia talofa e, ia pau lava le agaga o lo o avatu, aua ne i vave ona solomuli le faatuatuaina pea. O nisi o i latou o le atunuu o lo o taumafa le vai seia atoa le fia masina faatoa mafai ona, ia lea lava la ua fai ma mea fiafia i le taimi nei. Ia, e lelei ona tatou taumafai faatasi ma le agaga talitonu pea, o le tatou matafaioi lava o le galue, gaoioi ma faatino, saili, a o le galuega faatino o le faamalologa o lo o i le Atua e ou le malosi uma lava. A Peter, le a sau sinu? O le saunoaga Sagala, tulou. O le vai e le faapea e te inu loa e manuia. Leai, e o faatasi ma le tatalo. Fesili i le Atua e fesoasoani mai i le aoga o le vai. I lau lava talitonuga o le aoga ia o le vai ia te au ia. E oo foi la i si ou toalua ua ala ona maliu si ou toalua o lona fatu ma lona sela. Ae o le toto maualuga ma le suka ma ivi tulou, o le aoga ia o le vai lenei. Ma le kulimi la lea e aoga e faamolemole ai ou foliga. Ioe, o le mea moni lava. Ia, ae pule lava oe. A o lea ua ou talanoa atu ma lou agaga mamalu, mama, ua ova i le 30 tausaga o ou faaaogaina le vai lenei. Ia, a o lena tou te silasila mai, o lea lava e lelei lau tagi atu o le mea ola, ia ma lou leo faatamaitiiti. E alofa oe i le vai o le Asia. E te alofa i le vai o le Asia, Peter? E alofa au, ua uma lou fanu leo. Oh, Ou te manao e toe aumai se nisi au, sa ou pusa se tasi. Ia, e aumai lava le tupe e avatu ai le pusa, Peter. Ioe, e le faapea e ou fai atu e aumai fua. O le mea, e taugata le vai, ae E fia inu ai oe, a, e fia inu ai oe, a, ona ona le fia ola oe, a, Peter. Ia, e fia ola au au toe fia malosi. Ia, lelei. Na ua E aoga ai o le vai ia te au e lelei ai au mata ma lau, ma lau foliga ma lau mafaufau ma lou toto ma lou suka ma lou ivi ma lou totogo. Malo. Ia lena vaai o lea e molimau lava ia le le tama matua o le atunuu. Pila e le o toe tamaitiiti pei o aso ia. Lea e tumau lona aga malie o ana faiga faafiafia mafutaga, aemaise o taimi o le olaga o le tagata. Tatou feagai ma le faamai i le taimi nei, tatau ona i ai se vaitaimi tatou te fiafia ai. Aua ne i mamafa ia tatou le faamai. Toe faafoi mai ia tatou le fiafiaga masani e tatau ona tatou fesufiai ma o tatou fesueai, fetufaai, fefaasoaai, fiafia faatasi. O le agaga lena, mafai ona tatou ola faatasi ma lenei faamai taufaafefe. Ia, ona tatou iloa lava lea, e leai se mea e tasi na faia e le Atua e le o silafia. Silafia e le Atua mea uma. Pila, fia oo lava sau tala ia Peniamina. Aua ou te iloa talu ona ou sau nei i Amerika, ou te vaaia, tasi lea tagata e latalata tele i ai oe le toeaina, taimi o ou faafiafiaga. O le a se taua o le meaalofa a Peniamina Peniamina mo oe le tama ma lau foi pitolaau faa-faifaleaitu? Saunoa i ai. Ua faafetai atu Sagala, o le afioga ia Loli, po o le susuga i le tiakono, o le tagata lenei talu lava ona ou taamilo foi lele i au polokalame i Niu Sila ma isi atunuu seia oo mai i Amerika nei, pau lava lea o le tagata e mafai ona taina au pese faaatunuu, pei o le pese faasaiga. Manatua o pese faasaiga e le gota, pei lava o tatou Samoa, e alu alu i luga kami mai i lalo. Ei, pei la o le a le pese faasaina, o le a se pese faasaina? Ua sa i ai le pese na ou pese ai Saiga i le 79. Ei. A ua ou i inei. Ei. Faigaluega le... Na e pese atu lava i inei i Saiga pe na e alu i Saiga? Leai, na ou alu i Saiga, na ou alu i Saiga i le maliu o le toalua o le President o Saiga, le tamaloa o Kong Yang. Oh. Ioe. Ia ona ou pese ai loa lea. Ae, ia maumau e pe ana ola si kama o Peni. Ei. Ingigi o te i no te nano. Ua o se o te tato lona igoa. Oh. Ioe. Ke kako? Te tako. Oi, o tako, o te, te tako, te tako. Te kato ne penotini ta i gono. Sorry. Ai, ai. O le pese faamavae a lona toalua, ae le mafai la ona uso le toeaina leaga o le kagi o le tamaloa. Ei. A o lana pese faamavae, ae faamagalo foi. Faamagalo ona uiga faiamio e pei o lau susuga Pita. Leai, o na la na ave mai au o lou leo. O, oi, o lou leo. Manaia o lau pesega o le... Sole ava le kagi o le fanau a le toeaina, aua e toalima le la fanau. Oh. Ia ai go. Na e sau uma ma oe tamaiti? Leai na tuu ai o laku ia faapea o au se tama o tamaiti. Se se fai faalelei a le ka mea nga la ae sese lau mea nga la e sau. Ia. E le i fanau le fafine ia te au, o lana fanau i lona toalua. Ae na valaau mai la le tamaloa o ke alu atu e E, o, i le maliu, i le maliu. Pese se isi o lana fanau ua Ia, fetagisi uma tamaiti. Ia ua le fafine vai kupa. Oh. Ioe. Ae Maumau pe ana faapea e oo mai i le taimi nei foi lea o le tatou Asia a, atonu e feagai ma. Fanua e fetaui lelei lava le tatou Asia i le fafine sole. E te pesea le vii o le loomatua ma ave i ai le fagu Asia. Malo. Ia lena, faafofoga le tatou atunuu. O taumafai pea e sufi le ala e mafai ai ona sasaa mai pea le punaoa o mafaufauga o Petelo mai le uluai taimi na outou faafofoga ai outou e matutua, loutou lou ma loutou fuata faatasi ma le tamalii nei. Lea lava la e taumafai matou nei e aua o Pita, ia, e matua mamao le toeaina mai ia te au pe a ma le 20 tausaga. E le o se tau faasee la le mea lea ou te faia, ae o lea ou te taumafai e sufi foi lea e pei o ana aga masani e, aua o Pita lava ia lea e moni lava lana saunoaga. E le tau faia e se isi ona mafaufauga i le taimi o talavou. Agaigai mai loa ona ou faitaua lava Pita pei na, na oo loa le soifua o Pita i le tulaga ua 50 ona tausaga, agai mai i luma. O i na ou faitau ai loa pei ua agai loa la ina faaopoopo atu loa la ma le isi tagata foi lele i ai i le toeaina e pei la o le faamulio'o foi le susuga ia Sumeo. Ia e le i, na o se 20 tausaga, fua i le tausaga o le toeaina i le taimi nei ua 78. O le tulaga lea Pita e pei ona e taua Peniamina, lea ua e faafofoga le atunuu, o le uiga lea na ala ai ona e fiafia ia Peniamina, e mafai e Peniamina ona faaleo pesega sa e manatu i ai. Ah, Peter, e mafai lava ona e faia se tala e uiga i le i'a, ua uma manu, lea na tatou faalogo i le tagi a le moa, tagi a le povi, tagi a le pusi failele, tagi a le pusi oono, tagi a le pusi tamaloa. E mafai la ona ta oo i figota o le sami foi lele, e mafai ona se i faaleoa ni nai figota lava a pule a oe po o le a le po o le fee, a o le a le ituaiga figota, po o le i'a foi. E manatua foi le i'a lea o le ula. O le ula? Ioe, ua Ula vai po o le ula sami? Ula sami. Ia. Aua o le mea lea o le ula sami e tu ai loa lau faga pei e paki foi lea faapea ia mea foi lea e tau o le a foi le igoa o le mea umi foi pei se siusiu. Ou te le iloa. O le mea o le agiga a igagi ea po o le a ea a. Pei o le igoa lena o le mea. Aua o au sa ou fagota i le nuu lea o Solosolo a ou faiava i Solosolo. Oh. Ia, ona alu ai lea o lau lama i ina i le nuu lena. Sole lau tala moi a toeitiiti lava ou lavea ai i ina i le nuu lena. O le nuu lena e i ai le lama a le teine lea o Sina le alo o le Tagaloa, a, e mu mai luga i le mea foi lele lea e tau o Gamo, a. Ua alu la i le, o le a foi nei o le, o le toeaina lea o Leotasiaki. Na alu atu lana talosaga ia te au pe mafai ona ou alu e lama mai ni ula o le asiasiga o mea foi o le lotu pape foi o faanoanoa i le fesoasoani e fai i uta i Moamoa. Ua alu ai loa maua la ma le tuagage o si ou toalua, ia tasi mea le tatau ona ou toe taua o si ou toalua ua leva ona matetea. Maua la ma le tuagage o le fafine lena na ma nonofo, e igoa ia Lima, e tu la si tama ma le mea o le a foi lele o le moli. Tusa le ula muamua na ou faga ai sisi ae i luga e leai ni vae. Ae fai mai le, ae fai mai le, pei e faapenei mai le pao o mea na o le ula, ma lana tagi na e pei foi pei pei o la e tau mai lou igoa. Pei o la e fai mai po o le a le mea ua ou faga ai ia. E leai ma ni vae. E oo lava i luga ua leai ni vae. Po o le mea o la e fai mai, ua vaai la lea ua leai ni ou vae. Pei o le uiga lena o le tagi a le mea, fai mai, pei pei po o le fai mai ua tiga lau mea lea na fai. Se mea, se, i lau faatusatusa i ai i le gagana a le, ia e manatua foi le mea lea o le lupo a. Lupo. Lupo ka, lupo, so se lupo a. Ia. Ia ua so i o le matou nuu so le mea lea o le lupo, sole ou te fai atu a e le vave i uta e kuli oe. Ioe. Ia, e te tutu ai i le apika galu ma ma seu foi le mea a Talanoa ma lupo. Ioe. Afai lava e fa matau e fa foi lupo e sau ai. A le tagi la le tama pei pei e paki pei e fai mai foi ua vaai lea ua matou lavevea palupalu i lau matau. Ia o le malie ia o gagana o mea ola sole a. E, o le mea lena uiga lena o le mea o le i'a, e te tago loa e faga le mea o le i'a e faalogo loa po o le a lana mea la o le a fai, a, pei la o le i'a lea o le alogo, a, na pa o le alogo fai mai le alogo, ae leaga la e le pei o tatou leo foi lele ae pei e, pei e tuufeagu mai foi lele tulou lava le, tulou lava le mamalu o le faafofogaaga a si o tatou atunuu aemaise le aufaigaluega paia a le Atua o lo o tapenapena mo le sapati a taeao. Ioe, e faapena uiga o mea o i'a. Ioe. Ia, ma le mea lea o le maku, aua o le maku nuu sole le mea lea o le maku ma le avaava la, e a le tama leaga la lena lea na ona aia matiasi. Ioe. Ia. E foi le mea na ma o ai ma si tama o Molioo i le lagi, ae te ua maliu si tama o Matiasi, Ia. ae alu atu i le lagi, fai mai na ai e le avaava ia lona sui lapalapa ea. Ioe. E, o le amio la a le manu lea, oi o le i'a lea o le avaava. Ae, e aloalo mamao foi lea le tama, e vaai mai loa le tama sole i sina mea foi lea la e tupu i lou tino po o sina, sina mea foi lea e tau o le, se faapepe ea po o le a le igoa o le mea, tulou. Faipepe? Ioe, mea foi e pei ni mea o ni matapou foi lele. Ae vaai la le sau a le tama, sole, sole pei lava o le sau a le malie. Ioe. Ua sa i ai lau faimaga fai i le isi aso, O le a e faga atu le malie, ae fai mai le malie, faafetai ua maua lau meaai a le tele o le mea. Ae la foi te faatalitali au se i ou faga atua. A te, sole leaga le mea sole faaletonu sole. O i'a o le sami e tele iloaga o latou uiga. Se i e fai mai faatulou pila i le atunuu o lo o faafofoga le atunuu foi. Se faamolemole lava le atunuu faamagalo mai. Ia, ui magalo sou leo vaivai foi. Ioe. Pau lava o mea o lea ua oo i ai lou mafaufau foi lea, a avatu lava e pepelo, ia e tou te le agasala e agasala ai au taeao i le Aso Sa. Ioe. Ailoga sole au ai le faamanatuga o le matou Ekalesia sole i le tele o nei mea pepelo fai mai ai sole le atunuu. Ia leaga foi a ou le pepelo foi e te le fiafia. Ua tasi lenei vailaau Na, o le pei o le mea lena lea ou te fia fesili atu ai. E moi e tele pepelo, a o le pepelo sao lava lea e tatau ona faaigoa ai le pepelo lea e te pepelo, o le pepelo fiafia. Mea lea e tau o le pepelo ataata, pepelo fiafia. E, o le, a oo la ina faavasega i itu e lua, ia e tatau ona tatou faaupua, o le pepelo agavale le pepelo lea. E sao Peter? E leai, o le pepelo faaola. Leai. Tusa foi o le te faaolaga le tagata lea e mai. Oh. Ioe, a mai la i, pe afai e le o mai se isi, e la faapea loa, o le mea moni lava lea e tau o le pepelo faaataata. Ioe. O le pepelo faaataata. Ioe, ua la e ata ai le tagata. Ia, na, Ea. na, sao le toeaina. Ioe. Sao lelei le toeaina. A o le mea lea o le pepelo agavale, ia lona uiga e te alu loa i tua e pepelo ai ia, e toe liliu mai le taumatau ae ai le mea loa i ou foliga, ioe. O le mea lena ou te popole ai ou te alu i le agavale aua e O le agavale e tele ina lavea i ai. Ioe. O le agavale, o le agavale e leai lava se mea o tu mai na o le faguvai lava ma, ma le tagaaisa. Ioe. O le agavale ma le faguvai. E ese le malie o le atunuu lenei sole. Ioe. E pei o le mea lea Peter, o lea ou te manao i le tatou atunuu, ua, leaga e toatele tagata ua faalogo ai, fai mai, e le o toe malie le toeaina, ua matua le toeaina. Ia lea la ua faafofoga nei, a. Lea foi ua ta talanoa i le upu mea tau pepelo. A. Ioe. Ia vaai, o le pepelo faaataata la lea, lea sao la. Ua ou faalavelave atu ua fai lau sau. Leai, fai pea la oe faalavelave. O le isi tagata e pepelo moi lava foi lele a. I, pepelo le a la lena, pepelo le ata. Pepelo le ata. Ia lena. Ae maua ae lava e matua pepelo moi lava. E agasala ai la le tagata i ituaiga pepelo na. Ia lena. Ae pepelo lea a au lea e pepelo ai. O la e faaali sao atu lava ia au, ia au tala ia e fai atu e, ina ia fiafia le tagata o la e mafatia le tino. E le gata i le manua o le po o se agaese po o le a se mea pe na lavea. Fai lau tauloto, fai lau tauloto, leaga o lea ua lata le taimi o le aso maliu. Fai lau tauloto. Ua ou tulai atu e muamua ona fai lau faafetai. Faafetai, faafetai, e le i ai maua ma, ma faaeteete ma, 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 ma faafetai, ma, ma, ma Tuilaepa. Ioe, faafetai, faafetai, o le Aso Sa tatou te o ai i le tapuai atu i lo tatou matai. Faafetai, faafetai, o taeao o le, o le Sapati, o le Aso Sa e, e tapuai ai. Faafetai, faafetai, e uma loa lenei polokalama matou toe o i ai. Faafetai, faafetai, e mamao le mea matou te nonofo ai, a lea tou te fia vaavaa, e tou te fia faalogologo mai. Faafetai, faafetai, e matou te le valelea uma ai. Faafetai, faafetai, ia matou mea nei e fai. Faafetai, faafetai. Toe kī mai lau laau pe a oo i le vaiaso lea pe a ma toe o mai. Ui. I love you people. I love you my, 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 my country. Ia. Ia, ua uma lau tauloto. Ia, a ua uma, ua kau le faavaa. Lau ai kua aku le faavaa. Auoi, ka fia oti e. Ka fia oti lenei faamai e sa wow. Yes, Peter. Ia. Lena, le atunuu, e le o matou taumafai lava i se isi mea. Ioe. Ua matou taumafai e aumai outou i totonu o le fale lea i o matua. O le mapu maia i fale nei, e maua atu ai i lou fale afolau ma lou fale pou e pou i laau o le togavao, e faamalama i lau o le niu, e fola i maa o le vaitafe. Samoa, ua galo ia te oe, tasi lea o ona anoāfale, o le fiafia, o le ataata. Pe ai le pilikaki, pe ai le sakaulu. A Pita, e sao. E so se mea e taumafa ai le Samoa e manaia e maoga O a ni meaai e te manatua e masani na e taumafa ma oi na e tausami ma a o e nofo i totonu o le fale faapea? Oi le fale Samoa la le. Ioe. O o o o lau lava masani o le mo le mo le fai. Ei. Ia ma le mea lea o le fuauli. Ei. E tau o le talo a i le isi gagana. Ei. A ae ae iga'i la le tama lea o le sea. Ei. Ia po o le mea lea o le limu foi lea, limu fuafua. Limu fuafua. A ua o le tele o le tamaga i gatai o matou sole. Ia ma le mea la lea o le matamalu lea e tau e isi nuu o le matalelei ea po o le a ea. Ei. Oi, tama la na pe au ae ai i le mea o le mea o le kale foi lele mamoe. Ei. Ua e faapena lona samasama pe a tago e. Ei. Le tama la lena sole, aua o au lava ia ma lau amio i le matou nuu, o au e faataua le mea lena e matamalu ma mea o kuikui ma mea o sea ma mea o limu. Ae sole, le mea la lea o le limu mumu ae ai ai le mea lea o le sakafai ma le pau, tulou lava le upu e to ia ita faamolemole a le to ae, ia a le to se isi taumafai e faato ae. Ia aua o le uiga lea o le mea a, Ioe, e faifai lava toto, ia ano toto, ka koe le pese, pese foi lena, to men to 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 to, ia na, ioe, e faapena la le matou nuu, le mea lea o le mea, mea o le mea o le taumafa i le afiafi. Ei. Aua o au ma lau masani, ou te sau la i uka, ou toe alu i le sami ae fai e nai ou tuafafine se saka foi lele au. Ei. Te vaai la e le umi lava ona ou alu atu i tai sole au sau mo le uka limu. Ei. Limu fuafua. Ei. Ia ma le tama la lea o le, o le a foi nei o le... Ioe. O lona uiga Pita i lau saunoaga lea sa e faifaiva i le gataifale, sa fai faatasi lava e oe ma faiva o loo matutua. Ia faapefea? Oh. Leaga o le mea tele, e oo i le mea lea o le gau, se i tolo la le tama lena i le matou nuu sole. Ei. E te tu atu i le po masina foi lena ia aua o Lalomauga, Falevao, o Falefae. Sa e fai fee foi la? Ah. Ai, leaga matou e toeitiiti lava omai fee i fafo i uka o le galu sole. Mea lea o le fee po. Oi, o le fee a? Fee po. Oh. Ua e vaai i le mea lea o le fee po? Leai. Ai. Tama la le matou nuu sole e te vaai atu e te alu atu lava toeitiiti omai le api galu tama. Aua e lagomago foi lele le latou tino pe a oo i le po. Ei. E pei e ilaila foi gale. E le, a, aua o lea la e te faagaganaina isi i'a. Ae a le fee? Pe afai la o lena o tatou i Faleapuna, faapea la o tatou i Faleapuna na omai fee i uta. A e savalivali atu loa la i le matafaga o tatou, aua e leaga e mo lou silafia, o, e tele foi si ou, si ou pito ia tatou i Faleapuna. A, a lea la o, leaga ou te, ou te fou mai nei ma ou laitiiti, a o oe, o le a la sau faafofoga, o le a se faagaganaina e oe o fee pe a fee lanumoana, a, fee lanumoana e fee po. Ia le fee po. A omai la fee po i uta pila ae savalivali atu, o le a sau faaleoina? Se i ou fesili muamua atu ai lau susuga. Sa i le matou nuu, a lea pei ona ou maua atu. E tatau la ona iloaga foi la le mea o le fee po i la matou fanau. Se i e tagia la le fee po si ou uso foi faamolemole se. Aua e le faapea na ou te iloa tagi alii mea o mea o. E tatau foi ona e malamalama oe i le tagi a le fee po aua na i le matou nuu. Aua na te fai mai e tele foi lou tino i ina ia tatou a. Leai, ia leaga o si ou tama ma si ou tinā, o si ou tama ma si ou tinā o matua o lou tama, ia, o faifeau. Ia ua iloa foi lava la fanau faifeau e le o e, a, ia, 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 ia le tamaitai o Soalepule ma, e le o ni fanau ni faifeau. A lea ua ou fesili ia oe leaga o oe o le tama o le nuu. O le a sau silasila i fee ia fee po? O le a sau faaleoina o le latou gagana pe afai o lea ua e molimauina e o atu lava tatou ua omai i uta? O le a se latou... I aso la e le i i ai ni moli foi e lama pei o moli penisini. Ei. Lea e taua e le tatou atunuu i aso la, e o i mea o sulu aulama foi, mea o taufa foi e sulu ai la le mea. Ei. Te fai atu la le tele o le mea sole i na aso. Ei. A o aso na e ke toe fiu e toe sue se fee ua le toe omai i tai, i uka. Ei, ei. Ua nofonofo ai kai ma pei foi e faapea mai mai la le sue kako. Ua liga la le ua kako la la i le mea loloko. A o aso la ke la kua la e feoai mai ngai tama'i mea laiti foi na le se ngai tama'i mea foi e pei mea la na tau o le feepo ae mo le feetele foi le ma lau maa foi fe lau maa kai fe e ke fiu e lulu faapenei le mea a la e tutu mai le fee ma fai mai vai le sumu o le liga le se ka mai la se kapese sole lea ua ou toe manatuaga e tatau lava ona kapese po o le a se pese seia oo atu ai lo ta leo ua leva ona ta le toe pese. A o le mea lena o le feepo e pei e lanumaga foi lea e ilaila mai foi lena lona tino pe a oo ina pe a oo ina sau i uka. Ioe, ae kiki malie pea lau laau i se a sao loa se kapese. Manu lea e faafofoga mai le aufaigaluega ma mamalu o le tatou atunuu. Pita, e lelei pea ona e talanoa i le atunuu. Talanoa i le atunuu e uiga i le taua o le igoa o le polokalama Mapu Maia i Fale Nei. O le a se eseesega Pita o lau nofo i le Fale Samoa ma fale ia i ona po nei? O le a se eseesega? Se i faamatalaina i le atunuu i ou faalogona na i ai i le taimi a o e i Samoa e nofo i se afolau faapea, mafuta ai ma le toeaina ma le loomatua, ia, ma nai ou uso, ia, tuafafine, o ai lava o matai o le aiga. O le a se lagona ia te oe i le eseesega o lena taimi ma le taimi nei? A o le a foi sou faatauaina o le mea ua toe aumaia i luga le igoa o le Mapu Maia i Fale Nei? Faatoa maua e le Samoa le mapu maia i fale nei pe a toe mafaufau i ai i lona tupuaga ma lona. Se i saunoa i ai Pita. Ia, ae teitei malie pea lau laau tapese. O le, i lou malamalama i ai i le faleoo ma le faletele tulou, ia ua pei o le faleoo e mapu i ai ia, e amata mai ai ni galuega e faatatau mo le faletele. E pei lava o le upu foi lele, o le ala i le pule o le tautua. E tautua la le faleoo lea i o i le faletele lea pei o le... A e nofo foi la i le faletele, e ese lava lau faalogona foi i le faletele, po o se afolau po o se maota po o se a se tauga e tau ai. E ese lou alaala i le faletele ma le faleoo. E pei e lagona e lou tino le matagofie o le faletele ona o le laolao. E te fiu lava e taavalevale solo, o la e tele lava le mea e te fealuai ai. A o le faleoo, ia afai e fai nei se saofaiga foi i se faleoo e fai mai, se vaai tagata na la e solia. Ioe, a le vave lau tama i fafo e a le o le amo o le ala po o le popo po o le a le mea e tau atu i ai le tama ma le tina. E aua foi e laitiiti e pu moomoo. A o le faletele, ia e te oso ae lava i o a o lea e fai le talanoaga po o ni tulalovaoga foi a ni matai po o ni tamaitai po o a ni taulelea. E tele lava le avanoa e te fealuai ai. O le aoga lena o le faletele. Ai ua e vaai mai i lou pau ua lafalafa Ae le sei e tepa ia la salo ma le mauoa Inoino i ai tapai sei vuai E lou alofa ua ou pologa O o afea Na e fai mai ou te alu atu Ma pulupulu atu lota i afu Ua ou fiu e poponamu Ma pulupulu lota i afu Ua oso ae le manatu Ua e pepelo foi au E. Sa o lau teine fomai, ua ou fiu e tatali, ua ou fiu e faatalitali i lalo o le patagitagi. Ae ua tea o le tasi, ua e pepelo au honey. E lou alofa, ua ou paloga, po o a fea. Se ili lou pu. Wa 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 wa. Wa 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 wa. E lou alofa, ua ou pologa, po o a fea, po o a fea. Siufofoga malie, ia, o le susuga i le faifaleaitu lauiloa o le atunuu, ia, o le fetalaiga maualuga ia Taavaomalii Petelo Asomua, ia, e pei ona outou faafofoga ma molimauina ai le tatou polokalama i lenei afiafi. E i ai lava le talitonuga Samoa, ia, ua auau atu i ina ia faiva alofilima foi o lenei tamalii, ia, e taumafai lava e toe lagalaga le vao, toe susue le vao, ia, o lana auaunaga ma lana tautua. E pei lava ona faailoa atu e le Ofisa Faasalalau o le Siufofoga o le Taeao Fou ma le Polokalama a le Mapu Maia i Fale Nei. E i ai le talitonuga o nisi polokalama tetele o le lumanai, ia, o le a mafai lava ona outou toe silasila tino lava ia te ia, ia a o agalelei pea lo tatou Tapaau Sili i si ona ola ma si ona malosi. Pila, faafefea le tulaga lea o mea tau galuega? Mea tau galuega, e ala i lau auaunaga ma lau tautua fai-faleaitu. Ou te talitonu Pila e tele ni galuega foi, ae o le a sa oe iloa i ai ina ua maea ona faatinoina le tele o galuega a nisi foi ekalesia ma nisi foi faalapotopotoga sa e auauna ma e tautua ai? Na e lagona le agaga fiafia, mitamita i lou loto ona ua mafai ona e faia na mea? O le a se lagona ia te oe? Se i saunoa a o faafofoga le atunuu. O le saunoaga Sagala, o le mea tonu lava lena e ese lou fiafia i ai. O le faaaoga o lou tino ma lou leo ma lou tagata i ni ekalesia. Ou te le faailoga foi se ekalesia. Aso Fitu, Metotisi, Lamosa, Katoliko, e oo foi i le matou ekalesia. O lau la talitonuga, atonu po o le mea lena o lea ua tele ai ou talosaga pe a, ne i te i ua fai atu o lou fia poto a o la e faafofoga le Atua. O le tele o falesa, ia aua o le afioga lea i le susuga ia Mila, o le susuga lea i le mea lea na fai ai nei le maliu o loli. Ia aua o au na faavaea le suegatupe a Malaki. Ei. Ma le falesa lea sa maliu ai se faifeau fasitoo foi lea i o i Apusili. A o faifeau ai le tama lea o Mose mai Fagasa. Ei. Ia o Mila. Ia o le fetuao i tai i uka i eleele a o faifeau ai le toeaina lea o ai foi lea o Opapo. Ia mai fea foi lele i Riverside. Ei. A o faifeau ai si toeaina lea mai o i Nuuuli ua siliga ea po o ai. O Niu Sila ma lau tautua i Ekalesia nei Metotisi, masalo pe 7 Ekalesia Metotisi i Niu Sila. Ei. Amata mai lalo i Christchurch seia oo mai i luga i Okilana. Ei. O le falesa tele lava i lau galuega, lea sa faifeau ai le toeaina lea o Apelu mai le afioaga lea o Salavalu. Oh, ia tatou lea i Samoa i Sisifo, Taavao. Ioe, i ina la i le fasi pito foi lea e taua o Ponsonby. Ei. O i ina sa faatu ai le falesa o le toeaina lea o Apelu. O le falesa e fogafaletolu. O lalo e, o le ogatotonu e fai tapuaiga, o lalo e fai ai mea o polokalama foi ia faa le soifuaga nei. Ia a o luga la e fai ai ia taape i ai le Ekalesia i mea foi ia o aoga sa ma mea faapena. O lalo i Christchurch e lua falesa na i ai a o faifeau ai si toeaina lea o Kulimanu mai le afioaga lea o Salelologa. Ia ma le toeaina lea sa i maua ma le tagata lea o Aisoli. Aua o le tagata lea o Aisoli sa ou fesoasoani foi i ai i le taimi na alu ese ai ma le aoga. Na ou avea lea ma te sailia ia fale tapuai foi i ina i Niu Sila ma Ausetalia. O Ausetalia e tusa pe fa falesa la e i ai nei na ou tapenapenaina. O le falesa o si toeaina lea o Tuailoa i ina i Sydney. Ia ma luga i le falesa Lotu Patipati ma lalo i Melbourne. O le aoga o lau taleni, ua ou iloa ai le tele o atunuu. Ma ou iloa ai le uiga o le matagofie foi lele o lea atunuu ma lea atunuu ma ona tulaga i mea tau ekalesia. O le matou nuu, ia, falemai, faleaoga, fale komiti, falesa. E tusa o falesa fou la e i ai nei ou te le i faaaogaina i lau galuega. A o falesa ia tuai, tusa ua 5 falesa i lou olaga i le matou nuu, Lamosa, Metotisi ma le Lotu Pope. Falefa sa ou galue mo le faleaoga. Lotofaga sa ou galue mo le malae taalo a Lotofaga ma Matatufu. Ia, ma ou tua i le nuu o lou tama i Poutasi i le aiga o le tina o lou tama. O le tele o, ia ma le nuu lea o Samauga i Salafai, ia ma le nuu lea o ai foi lea o, lea i talaane o Salelologa, Tafua. Tafua. Ia, pei o afioaga nei ma atumotu nei na alu i ai lou mafaufau foi lele i le aoga o lau taleni na aumai e le Atua. O mafaufau lea, afai o se mea na aumai e le Atua ma au, avatu foi la mo le Atua lau galuega. Lau tali faafetai. Ioe. E oo mai la i le taimi lenei, o lau galuega mulimuli lava i le tausaga lea le 2018, faleaoga o le matou nuu, la e tu mai nei i le va o Lufilufi ma Faleapuna. Ia o lau galuega mulimuli lena. O lea lava la ou te iloa, ia o lea lava e feoloolo lava si au taleni o lea lava e, a, e pei o lele e aumai ai ia manaoga o nai tagata ia ou te tilotilo atu ai i luga o le ta polokalama. Faafetai i le tou fesoasoani mai, faafetai foi i le tou alolofa mai ma le tou Lagolago mai. Lagolago mai foi i le polokalama a le Siufofoga o le taeao. Taeao fou. Taeao fou i inei i Long Beach, California. I LA. Ia o le o lau faamatalaga lea ma le faaaloalo, alofa tele atu mo le atunuu aemaise le aufaigaluega paia a le Atua o lo o aumaia faamanuiaga i le atunuu. O le a alu oe le toeaina? Ha? Leai, o lea ou te talanoa foi na o le faafetai i lenei taimi, e le faapea o fai atu a mea la tofa soifua outou. Seiloga ou te faatofa i ai ona iloa lea. Ioe, leaga o lea e fia faafofoga le atunuu. Aemaise lava oe o lo o taoto ai le ulugafa taupeepee. Ai. Ia. O le suafa lea o le peepee. Ia manatua o le suafa na amata atu i lalo nei ae oo i le lagi. Oh. Ioe. Aua ana leai le la e le uliuli le popo. Oh. Ioe. Ia ana leai foi le savili e le pau i lalo. Fagu e mau ai lava i luga o le niu e le pau. Ioe. Ia o au la, o Petelo. Aua o le suafa lea na ma faia ma le susuga ia Taai foi lea mai Fagaloa. Ia a o le ma talanoaga foi la e le i faia i totonu o maota o le atunuu. E fai lava i lalo o le maafala. O le tagata e le tau i le suafa, tuli i fafo ma le maafala. Talanoaina lea o le suafa pi po o le suafa peepee? Le suafa lea o le peepee. Oh. Ae o le suafa lea o le pi, se i ta talanoa muamua i le suafa, aua o le suafa lea lea na ma finau ai ma le tauaso foi lele i Saluafata. Ia. Fai mai o ia e ona le pi. Ou fai atu lea i ai i si tama, ia vaai oe, o le tala moni lava o le pi, o le teine o le matou nuu na alu i Niu Sila, ma lona tuagane. Na nofo la le tama i le aiga e tausi le aiga ae alu si teine e tapena mai le se mea foi lea e faaalualu ai i luma le aiga. Nofo loa le tama fai lana faatoaga talo ma isi mea faapena. Ua fiu si teine e tatali mai se taga talo po o se pusa fai e leai se mea. Ae sau se teine, ia ua leai ma ni talo ae na alu i Niu Sila o le tele o le maumaga ma... E sau loa si teine ia fai lana togapi, ioe. Ia, fai mai loa le tala a le tama, a Tuna, ia koe pe na toe alu i o ae koe pe tausia le tatou togapi. Ia ai la ua nofo le alii lea ua fiafia i le togapi a si teine, a. E fai mai loa, tolo loa i o i le teine, lea o le a fai lou matai. Fai mai le teine, o ai le matai? Fai mai, lea o le a ou faaaogaina lou togapi e fai ai lou matai. Fai mai loa le tala a si teine, oi, o le a e nofo la ma fai a o le togapi a au. Ia ona fai lava lea e le alii le matai. Sau loa ia si teine ua manao foi la e faamatai ia i le suafa lea. Fai mai loa ma le tala a le teine, ia ua ou sau la e manao foi e fai sau pi. Ae fai mai le tala a le tama, ia se i uma ona ou pi ona e sau lea e pi. Ioe. Ia ae fai mai le teine, e leai ta te, ou te manao ou te pi ou te le i toe foi. Ioe. Ia fai lava loa ma le pi a si teine. Ioe. Tusa la e lua pi ia na fai o le pi a le alii lea. Ma le pi a si teine lea o le a toe foi e alu e faaaoga i Niu Sila le. Ioe. A lea foi ua faauiga e tagata fai mai o le, o se o le tatou atunuu o le vave ia. Vave. Oka, oka e. Aua e le mafai foi ona le uma nei le polokalama, e i ai foi nisi faapea ua palauvale lau susuga i le Faleaitu. Ae leai. E leai. O le faaaogaina o le togapi a si teine lea. Ioe. Ae fai mai le tauaso lea na matou alu fai mai, o ia e ona le pi. Ou fai atu, o le a le pi lena e te fai mai ai? Ae fai mai, le pi lena lea e te matai ai. Ou fai atu, ia vaai oe, alu ma lau pi lena e te fai mai ai nei te i ua faapi foi oe. Ioe, leaga le atunuu e vave tele ona latou liliua le uiga o se mea. Pei foi o le mea foi lea na fai mai si tama o Sumeo, oi o Molioo i le faifeau lea na fai atu a maea ona le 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 a ea le mea lea na fai mai Sumeo, ia na tatou o le tamaloa e le lelei lana tauga o le o le vivii a ae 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 atamai e tau le pi. Ia fai mai le tamaloa, ia a uma le tatou piiga e 80, e 86, a, ia ona nofo mai lea, a, ae te oo atu i le tamaloa ua talai ofu o le aulotu o la la fai piiga, fai atu loa le tamaloa, se faamolemole e le o ni piiga o le viiga. Aua e ituaiga mea faapena e vave tele le, Ia, lena. le liliuga o le tagata Samoa o le upu. A. O le taua lena taavao, Ioe. o le ta mafutaga i luga o le leitio ma le avanoa ua mafai ona toe maua ma oe le tamalii Ia. o le tatou atunuu, lau fetalaiga foi ma o le tulaga foi lele, leaga e moni lelei oe, ua e silafia le taimi nei, na o sina mea lava e alu atu. Ia, e moni lava. Ia, e alu, ia foi lea tatou te iloa nei lava, o lea o le a faavavau le tulaga ua i ai le tatou faigamalo, ia, a o lea lava e faapena, a, e pei o le, ua ala ona ou fai atu, o le galuega lena a le polokalama a le siufofoga o le taeao fou ma le polokalama a le Mapu Maia i Fale Nei. Taumafai foi lea e aoao mai ia finagalo o le tatou atunuu, ia mafai ona o tatou toe vaai i se mea tuufaatasia ai tatou. Tou manatunatu i ai le atunuu. Na, tou manatunatu i ai le atunuu. Pei foi la o le taimi lea, e te saunoa loa i au saunoaga lea, e logo malie la i le atunuu. Aua afai e sisi tagata, ia e faitio ai tagata. E moi, e moi. A o lea ua e faaaogaina lea, lea, lea foi upu, lea foi upu masoa, ia. E leai, o le faaaogaina o fua o faatoaga. Ioe, ma lou faaaloalo faamolemole Samoa faamagalo mai. Ia, e le o se upu masoa, o le faaaogaina o fua o eleele. Ioe, aua e te soifua lelei ai i le mea lea o le togapi. Ioe. Ia, e le faapea la ua fai atu a mea la o se isi tulaga foi e pei ona saunoa le afioga ia Sagala. E leai o Sagala ia mo ona mafaufauga, a o le togapi o le sikenge lea lea na sau e manao e toe makai ai i lana togapi. Ae fai atu si tama, se i uma la ona ou pi ona fai fai lau. Malo. Faafetai. O lena a le atunuu e fetaui le upu i le taimi. Talafeagai foi le upu i le ua na faia lea upu. E pei lava foi lele fai atu, e moni lava tatou te tautala i le Tusi Paia, ae leaga o le matafaioi a le faifeau. A oo foi la ina saunoa le faifeau faaleagaga i le Tusi Paia, e leai lava se isi o tatou e ita ai. E leai foi se isi o tatou e faapea e faa... Leaga o le feau ma le upu a le Tusi Paia ma le upu a le faifeau i lona taimi ma lona faaaogaina. Pei foi la o le susuga ia Taavao, lea la ua tatou faalogologo i ai, e aumai sao lava le gagana faaata foi lea e na te faaaogaina e fiafia ai le tatou faalogologo ma le tatou ma la outou faafofoga. Mao, manu ta te le i oo atu. O lea e i ai le tagata lea. Vao. Ua e vaai i le tagata i koe ia Vao la e sa fealuai i le va foi lea o le i Savaii. A tautala na sa malo faafetai le alofa. O taavao malie lou igoa faamolemole. Pe a e manao e te talanoa i le matai, ae tau pea lou igoa lea Petelo. Ae le o au o Vao faamolemole. Ua maliu si tama o Vao, talofa ia Vao. Ia, o lea la ua outou faafofoga, o le sufi. Sufi. Aua a le lelei ona sufi le toeaina, ia lea la a tauau ina tatou faapea ua uma le taleni a le tamaloa. E le i uma. A oo ina o tatou fetagofi e sufi Pila ma avatu ia Pila mea e toe fafagu ai lana matalalaga ma lana ma ona faiva sa o tatou fiafia ai tupulaga lalovaoa o le tatou atunuu i na ona aso seia oo i tama ma tina matua. Ia, o lena, e le i taitai ia, e le i taitai ona elea le taleni ma le meaalofa a le toeaina. Pila, e i ai le tagata lea ou te vaai atu ai i luga i i o lea e faamanatu mai, o le isi malaga na e avea, o le malaga a le ausalato na aumai i Hawaii, Lausalako. Ioe. O e manatua lena malaga? O le malaga lena na mao mai ai ma si tama o le Salani lona lona nuu ae faiava i Lalomauga. Oh. Sa ou aoa la i le, le taleni lenei o le faifaleitu. O le suafa o si tama tulou, o Isumu lona suafa. O le uso o le tagata foi lele o, o Eletise. Lea sa usua le pese foi lea i le itupa o Tamaitai. Ei. O mao mai lea i ina i le malaga lena a le Lausalako, o le, o le aitalafu a si toeaina foi lea sa faia le fale tifaga o ai foi o, o ai foi lea o Samasaili. Oh. E matai la i tua i le afioaga lea o Lotofaga, oi o Safaatoa. Lotofaga, le mea lea e i ai Faumui lea Wayne ma... O le malaga e tasi le vaiaso. A o le aitalafu e 100+,000. Sorry. Na, na, avatu, ia, ia, ou te le taua le upu lea o le tipoti, a pau lava o le mea na oo i ai nai toeaiina o le matou malaga ua toe o lava le nuu toe ta, toe tau tagata o le nuu e tasi le vaiaso na matou o atu ai. Toe alu atu lea toe ao uma mai lava passport matou o toe talosaga le visa matou toe fia o i o i le nuu foi lele o Maui. Na atoa lelei ai lava le pasese. Ae maua ai ma si au mea mama foi lena ia ou te le tau atua nai mea mama na leaga ne i te i ua faapea foi le nuu o le toeaina lenei o la e matua ae amio puaa. Ioe, a o le leai o mea alofa, o le mea tau lava lea o le meaalofa. Ia, na o atu ai lea o si ou toalua ma si au fanau matou te omai, matou toe foi mai, aua e tausaga ma masina na ou i ai. O le tausaga foi lena na ou matai ai loa, le 2000, oi le 1982. Ia o le taimi ua ou faigaluega ai i kamupani uamea ia matou i Camden, mea foi sa i ai le vaega leaga foi lea e tau o le PVC. Ei. Ioe. Ia, o na mea uma na tutupu i na taimi i le PVC ma i le SOS lea sa o atu i Long Beach ea po o fea. Ia, e ta te le i auai ai i na mea. Ia ma lou faaaloalo. Faafetai. Faafetai. O ia, o lea o lo o valaau mai ia le ofisa o le toeaina, foi le toeaina e nisi o ana feau faa, aua o le toeaina nei, ia, sa i le militeli foi a lenei Malo. Ia, ai po o manaomia mai le toeaina i le taua lea i. Ou te masalo, o lea ou te vaai atu pe ni keneti mea ia e tolo mai. Ia, ae se i ou, ea, e mafai ona ou talanoa i ai i si teine lea. Talofa. Ia, le lagi e mama ma le soifua lalelei. E leai, o lea ou te i le matou leitio. I, ae ta te toe talanoa pe a maea e si ou tuafafine foi. Ia, I love you. Ia, fa. Ia, mai la i ai Samoa, lea ana le nei le polokalama tatou te le mailoa le faituafafine o le uso nei. A, Si au lea sa whanau. outou faafofoga mai i ai i ai. O le toeaina e mo'i lava e, ia, ae faituafafine. Lea e pei ona outou faafofoga mai i le suafa pi sa tatou talanoa ai nei. E faasoa le toeaina. Suafa peepee, suafa peepee. E a le suafa peepee Taavao? O ai o lo o i ai le pule o le suafa? Ia manatua foi e leai lava se isi e pule o au. Oh, Ua okay. leaga o le suafa. Ei. Na ou savalivali atu ou te alu e, ou te alu i uta e aumai se meaai a le matou aiga, ae pau lava le popo. Ia ou tago loa lea aumai le popo. Ou mafaufau lava lea po o le a le amataga na sau ai le mea, a, le mea lea o le popo. Ou tago loa lea ou mafaufau pe tatau ona fai ai se suafa foi lele faale-atunuu, i mea e le o iloa e le atunuu e aoga le mea. Ei, ei. Ia ou mafaufau lava lea ma ou mafaufau foi lele, faapea, o le a fai la sau tala i le mea lea o le peepee. Ioe. Aua o le peepee lea mo'i lava lea e sau i le popo, na faapeepee ai le ulu, faapeepee ai le suaa. Ioe. Ia ma fai faalifu o taumafataga a aiga ma afioaga ma faalapotopotoga. Ia ua loa ou fai atu loa i si tama o Taai, ia ou te iloa o le a fai le ta tala lea, aua o le tala lenei e aoga. Fai mai po o le a le tala, ou fai atu loa, o le tala i le peepee. O lea la o le a ta talanoa e te sau i le peepee e aveloa, a o lea o le a ou alu atu i le peepee moi lava e maua mai le popo. Ia ou fai atu loa lea, ia e te amataga maiga la, ae fai mai si tama o Taai, leai amata mai o oe aua o oe na e te iloaina le faiga o le mea. Ia ou tago loa e amata. Ia ou fai atu loa, ia o au o Petelo. Na ou savalivali atu lava i uta i le mauga ae ou alu atu e pau ae le popo toeitiiti lava ou lavea ai. Ou tago loa aumai le popo aumai i le toto. Ioe. Ia ua tupu nei la le mea, ia ou fai atu loa lea i ai, o le a tala la le gafa. Ia ou fai atu loa, ia na usu Petelo ia Popo maua aumai. Usu aumai ia Suo maua toto. O ia Eli maua toto. Na usu lea o toto ia Kupu maua ia Launiu. Usu Launiu ia Oganiu maua Kupu. Na usu lea o Kupu ia Pake maua Aile. Na usu lea o Aile ia Mamaka maua ia Mosui. Usu loa lea o Mosui agai i le la, maua Popouli. Na usu loa Popouli i le savili maua Pau. Lea e i ai le matai lea e sau mai Manono. Ioe, o Taupau. Ae leaga la e ese le Taupau ese le pau. Ia, ou toe maua atu foi lea o le fua o le niu lea na ou totoa, le popo lea. Ia ou alu loa, na usu lea o, na ou toe usu lea i le mea lea maua popo ma le sua. Ioe. Ia usu lea o popo ma le sua i le agaese maua kapei. Na usu lea o kapei ia Itupopo maua ia Ausaalo. Usu au saalo ia Pegu. Maua ia Kauaga. E kenge la lea e nofo i uka e le sa ua maliu si kenge. O solo lea ia Kauaga maua pepe ia le pepe lea ke pepe ai. Ai. A o le afoga lea a o le a le pepe la si kama o Kaai, e le o se pepe moi. Ei. Leaga o le pepe au lea na faapepe ai le ulu lea. Lea la e faaigoa ai le igoa kaupou o le matou aiga o Pe. Aua a pe atu lava e le toe tupu mai le latou matai lea aua leaga o latou o tama fafine. Ioe. Ia na ou tau loa i le gafa ou fai atu, fafo ma le maafala. Ai. Aua na sa fai i lalo o le maafala le ma talanoaga aua na fanu e ave i le Malo le ma fuafuaga ma le uso lea leaga ua fai mai o ia o suli o le pepe. Ai. Ae leai o le tino moni lava o pepe na mafua atu i lou tagata. Malo. Tulou o le upu e to ia te au. Ia. Ioe. Ia o le talanoa atu lea ma le faaaloalo i lau Malo. Afioga Sagala ma Faafetai. Afioga foi ia Tuilaepa ma mamalu o le au faafofoga. Faafetai. Faafetai toeaina. A o feagai ma le Aso Sa taeao. Ia, atonu foi o la ua faafofoga mai lo outou aiga. Ioe. Faafofoga mai lo outou aiga i e foi na outou usuga faatasi i le suafa peepee. Ia lea ua iloa o si outou aiga o lo o i ai le suafa peepee. Ioe. E faafefea la nisi e fia peepee, e pei foi la o Pi, e fia o atu foi i lau susuga e faanoi atu le suafa peepee. A e fia peepee na alu atu lea se i faapeepee oe. Pe a e fia peepee, aua o au e ona le peepee. O, ia lena. Ioe. Ia. Ou te le manao la e te kaupou, ou te le manao e te igoa kaupou, aua o lea ua pe le kaupou a le matou aiga o le. Ia Pi. O pepe e ave loa. Ioe. Ioe, ia a o Pi ou te le iloa po ua maliu si kei o Pi i Niu Sila po o ola lava. Ua la e ola le Pi lea a makou i a makou. O, Pi Petelo. I a makou. I Samoa. E ua si kenge lea na Pi ou te le iloa po o Uelenitone po o lalo i Kalasikete lena e i ai si kenge. O. Ia, a ua matua foi si kenge e le iloa po ua maimau atu foi lena matai o le matou aiga. Aua o le suafa matai alii, o le tulafale alii. Oi, o le tulafale alii. Ioe. Pita, le fale. E a? Le fale lea i o tatua. Ei. O le a sou moomooga o i ai a o e aumau ai i Amerika i nei tausaga e fia sefulu? O e moomoo e te toe fia maua se fale faapea e te tofa ai i totonu, talanoa ai ma ou tausoga, ma nisi o tama o lou aiga, nisi o toe ulutaia o lo outou aiga o faamuli mai i fanua. E i ai sou faamoemoe e te toe fia alu atu ae te toe fia vaai i se fale faapea, le fale na masofa ai upu o aiga, le fale na faamanuia ai ma taumavae ai, lea ua aliitai ai le toatele o nisi tamalii ma failauga. E sao a Pita? E oo foi la ia te oe. E moi. O lea ua e nofo nei i le fale fogafalelua ma le fale tioata ma le a o lou matuapalapala na maua mai i le fale lea tu mai o tatua. O lou, o le fesili Sagala e tusa ma maota ia ua vaavaai atu i ai. E le mafai ona faagaloina e lou tagata, leaga o le mea na tupuga mai ai le tagata Samoa. Pei foi o Fiti ma isi atunuu ia e i ai fale nei. O lou la talitonuga ma lou iloa, ua tatau ona ou toe foi e fai se fale faapea, aua o le fale na tupuga mai ai upufai a le atunuu, aemaise o le tofa ma le faautaga sa putiputi ai i totonu o maota tetele nei. Ioe. A o lea ua ou tilotilo atu i le taimi nei, o le mea o le fale palagi la e i ai nei i Samoa, ua le toe maua le tulaga lea e te silasila atu i ai Sagala. A o lou agaga lena, ou te manao e fai se mea faapela i se maota faapea i totonu lava o lou aiga potopoto, e soalaupule ai le tofa ma le faautaga o aiga. Ia. Leaga o le maota na tupuga mai ai le tofa ma le faautaga. Ia. Na faufau ai le finagalo o tamalii ma tupu ma faleupolu. Faafetai, Tavao. O le agaga o le, o le lea la faamatala atu loa i le aso, a, leaga lea ua ta talanoa tonu lava. O le agaga ua ala ai ona o faaigoaina le polokalama lenei o le Mapu Mai ai Fale Nei, lea ua e saunoa tonu lava i ai. O moomooga a e toe foi i Samoa, manatua, o le tatou faigamalo ma lenei vaitau o le talutalu fou ua i ai ma le finagalo o le tatou Malo ua i ai nei, toe gagau le vaomatua. Afai e toe gagau le vaomatua, e le toe fufulueseina ai ia niu olotuma ma niu o lo o i ai o poumuli, aua o atinae uma ia, a, e maua ai la le fale lea. Ma ou te talitonu, o le isi 5 tausaga lea e lumanai, tatau la ona toe tulai mai ni fale faapea i totonu o nuu ma afioaga. O lea ua sagai atu le Malo e lagolagoina ia atinae ai tau la ona faaofi i ai ma le fai o fale Samoa afolau tetele faapenei. E pei lava o lau saunoaga Pita. Ah, e toe sufi ai i ina le faautautaga ma le tofa saili a nuu ma afioaga. Le uiga tonu lena o le faamoemoe o le polokalama, mapu mai i fale nei. Toe ave o tatou manatu ma o tatou mafaufau i si anoāfale vaai maulalo lava i le tilotilo a tagata. Ia, aua e ofo foi palagi pe a vaai i le mea na puipuia ai o tatou tagata, ta oo i le po tatou te momoe, a oo ina to timuga na o le tuu ifo lava i lalo o le atu polasisi, a, e oo foi i maa, a fola le tatou moega i le po i polavai, ma, ia, e lagona lava le patupatu o le tino o le fale. Ae o le agaga lena ma le faamoemoe. Ia, ona o lea ua faitau i le ta taimi, 20 minute tea i le itula e 8. Manatu foi la Pita, ia, le atunuu e, ia, o le a saunoa atu Pita i sana saunoaga faamaioa o le tatou polokalama i lenei aso. A maea, ia ona taumafai atu foi lea o se leo o le auauna vaivai aua le taualugaina o le tatou polokalama i le aso. Ae i ai le talitonuga ma le manatu laualuga le atunuu e, e le o galo ia te outou, toatele outou lea tusi mai i luga o le tatou polokalama ma outou fiafia ina ua outou toe silasila mai i le toeaina, ua outou toe faafofoga mai i lona leo ma ana taga ma ana saunoaga. Ioe, le atunuu, pei lava ona fai atu, ua faasifo lona soifua, a o le meaalofa ia na ave i ai e le Atua, o lo o ia te ia lava. E le i faoa lava e se tasi, o lo o ia te ia lava. Mea lea le atunuu e, ia, se i saunoa atu ia le gataavao, Malii, Petelo, Asomua, ia, ona tatou oo atu lea i le taualuga o le tatou polokalama mafuta i lenei afiafi. Ma le faaaloalo. Ua faafetai Sagala mo le avanoa mafai ai ona molimoli faapuuavii atu se faamatalaga e uiga i lenei afiafi. Faafetai i le tou lagolagoina o lenei faamoemoe o le a le a foi nei a le siufofoga o le taeao fou. E momoli atu le faafetai tele i lenei polokalama ua tapenaina e le Afioga ia Tuilaepa ma le Afioga ia Sagala mo le faafofogaaga a le tatou atunuu. Aua o nei taimi ma nei vaitau o le soifuaga, e seasea ona maua e se atunuu i se isi atunuu ni tulaga o ualesi faasalalau. I lau vaai i le tele o faasalalauga ia e sau mai Ausetalia, ia, o lo o i ai lava ni nai faitio i si o tatou atunuu. Samoa, malu ave i fale, aua tatou te vaavaai i le pola e motu i tua. I uiga foi o nisi faasalalauga o lo o matou vaavaai atu foi i ai, o lo o faapito tasi lana talanoa e uiga i Malo ua mavae. Ae faafetai tele i le tou faafofoga mai Samoa, aemaise le aufaigaluega paia a le Atua. Ia faamanuia atu le Atua i si o tatou atunuu, aemaise le faigamalo fou, ia aemaise le aufaigaluega paia a le Atua i so o se fatafaitaulaga. Alofaaga o Taavao ma Alii Petelo Asomua, Ia o la e faafofoga le Atua. Faamanuia atu le tatou faigamalo i Malo uma e lua ia Tutuila ma Manua, ia faapea foi tatou i Upolu ma Savaii. Ia manuia tele lenei afiafi, tatou toe feiloai foi i se isi ituaso o lenei tausaga po o lenei masina. Lou sei e lou pale auloe le mataua sa faaliloe o le upu ua tonu i lou lotoe o le ua moni e le galoe. Sauia, sauia, lau filifia e oe o lau aumea mamae o le upu ua tonu i le ola Sele ua mate lau lave pae. Le Alii e le Atua e le faimea e mafai e tonu ma ua mausali o au mea na e fai e mai uma atunuu atunuu e ifo ia te oe oe aua lo malofi lemu ua faatuina tuuina mai. O lena ua outou faafofoga ia i le saunoaga a le tama, o le toe ulutaia o le tamalii. Sa ia faia le faiva o le faatoaina o lou moa ma lou mafaufau mafatia i ituaso e le taugamalie ai le soifuaga o le Samoa. Pe i a tau loa lona igoa i Samoa i le taimi e o le a agai ai le tama nei i lona malae, ma e leai lava se tasi o outou o faafogafoga mai ma sila maimoaina le polokalama i le aso, e le fia oo i le eleele fou po o Mulinuu foi. Taimi o lenei tamalii, ma e toe faamanatu atu le atunuu e le mafai ona galo ia te i tatou le auro o lana meaalofa ma le sosia o lana taleni, lea lava na outou faafofoga o tolaulauina le taua, tutū ai fale o fale tapuai, tutū ai ia fale e tua i ai galuega, fale aoga, o falemai, fale komiti, ma le tele o ala atinae eseese e te molimau a oe Samoa. O le mea lea, ia, lea ua outou silasila mai, ia, ua pulapula lagoto lava si ona soifua. Lea ua toe lava o se atoa le 80 o tausaga o le alii nei. A o le upu moni lena, o lana auro ma lana penina na ave i ai e le Atua e ala i lana meaalofa, a lea lava ua e toe soisoi ai i le aso. A lea ua fai lea ma toomaga o lau talisuaga, ia aemaise o tau toonaiga o lenei Aso Sa ia te outou i ina. Ua fai foi lea ma mapusaga o faiva ma tiute sa feagai ai le tagata i lenei aso ia matou i inei faatasi ma nisi itulagi. O le mea lea, aua ne i galo Pila i lou mafaufau. Aua ne i galo. Ia manatua pea Pila i lau tatalo, ia, ia saga foai pea le malosi ia te ia. Pila, ia, e fai foi lou leo faatauvaa ma fofoga o le atunuu lea. Momoli atu le agaga faafetai tele. Faaavanoaina o lou taimi aemaise o lou finagalo e te fia oo mai i le polokalama a le Siufofoga o le Taeao Fou ma lana auaunaga e ala i le polokalama Mapu Maia i Fale Nei. E le faigofie mo matou, Susuga i le Faatonu ma le Ofisa Faasalalau, lou agaga faatamā, lagolagoina ai atinae a tama fanau o le atunuu. Momoli atu le matou faafetai tele. Ma e talitonu e le atoa i ota lima ia se atoatoa o le polokalama o lenei aso. Tele mea na maumau, o lata upu ma lata gagana na sopo tuaoi ma le tautamalii. Ia, Samoa e, o lena ua saunoa atu. Ma te matua atu i lou titi faitama, ui magalo ai se vaivaiga ma se leo ma se aleu ua sese ma faaletonu. E i ai le talitonuga, ia, sa fai le polokalama o lenei aso, fai ma faasiligamalosi. Alolofa atu ai mo outou uma o tamā ma tinā matutua o le atunuu, o le malutou ee o susuga i faafeagaiga ma faletua, o tamalii ma failauga, tupu o le atunuu, seia oo lava i se toe tamaitiiti. Afai o e taoto i luga o moega ma mafatiaga o puapuaga ma faigata o le tino ma le mafaufau ma le agaga, falemai, aiga, tafa o taua, vao o le ea ma le sami o totonu o falepuipui. Tau ia ina ia avea le auaunaga ma le tautua a le siufofoga o le taeao fou ma lana polokalama o le mapu maia i fale nei ma faatasi ai ma le susuga ia Taavao i lenei aso, fai lea ma vailaau aoga. E le tatalo, tala soifua le ola ma le malosi i lena foi aso lulu o lumanai nei. Ua outou toe faafofoga lea ia i le auaunaga vaivai a le leitio ia mo le tatou atunuu. Aua ne i galo, faamanatu pea le tatou fagu asia ma lana auaunaga, tasi ma le kulimi, ua outou silasila mai i le alii faifale aitu, ia ua fiafia lava ona ona ua outou silasila mai pei lava o le tagata fai tifaga foi lea i Hollywood le toeaina. Ia o le mea lea le atunuu e, ia tautuana ma tatou atunuu tatalo mo Petelo, ia saga maua pea lona malosi saga faafiafiaina ai lo outou mamalu. Ae mo le taimi nei, ia faasoifuaina le mamalu o le tatou atunuu faafofoga o lau outou auauna faatauvaa Sagala Faaeteete Manu. Soifua. Of old. She is green and blue, lush with beauty, and hearts as pure as gold. Touch someone with tears of joy. Touch someone with smiles of love. Oh, what happy feelings from such happy people. We are Samoa, people from the sun. We are Samoa, and our heritage lives on. Teach the world humanity and hospitality. We are Samoa, and the God we trust in. Samoa, e tautua ai mo oe. O Sasae ma Sisifo e tasi, o le viiga lea i le lagi. Aiga ma nuu taitasi, tuu mai lou aao, tapepese faatasi. Uso Samoa, fanau mai le la. Uso Samoa, manumanu i le upega. A o i nuu ese le loto alofa. Samoa mo oe, Samoa mo le Atua. We are Samoa, people from the sun. We are Samoa, and our heritage lives on. Teach the world humanity and hospitality. We are Samoa, and God we trust. We are Samoa, and God we trust. Ia avanoa o tatou.